Mukalenge Yesu mubeneshibua. Nenku ne muoyo uzuka bikole undi muindile malolo aa a masangisha. Bikale ne dieyemena dia ne mu mushindu kampanda, mu mushindu kampanda Tatu wetu wa mu diulu neatuitshikijile mabenesha enda. Ne ku musangu ne ku musangu ntu mpeta mpunga wa kulua bua kuenza masangisha aa mu ekeleziya emu. Ne musumba, nuenu musumba mukese badi bidimba bia ekeleziya eu ne benyi mu bushuwa bua bualu. Kadi etshi katshivua tshimanyisha to. Tshivua ne disangisha dia milombu dia mu disatu dilolo dia tshibidilu. Ke meme kuamba ne, Amu ha dilolo edi tudi bafuanyine kujandula ne tudi bafuanyine kualukila. Nenku mvua ngela meji ne tuvua bafuanyine kutshiangata amu aha ne kutshimanyisha bua lumingu lulualua elu. Mona se, ntshifuanyine, katuena mua kusombesha bantu bahitehite bungi kaba aka to. Nenku masangisha a mushindu eu aa, bu Nzambi mua kuanyisha, ki maludikila, maludikila ekeleziya bua diakalenga dia ekeleziya. Mutudi tumvua ne mudiwu akengedibua bikole diba edi miaba yonso, bidi bua bua diibakibua dia mubidi wa Kilisto. Nenku mpindieu etshi mu dilongesha, mvua muenze masangisha a diondoha kukadi bidimu muanda-mukulu bulubulu, ne hashisha dilongesha netshikale tshintu kampanda tshia tshihiatshihia. Nenku mvua ngela meji mu mahingaja emu hangakangulu Bible hanyima ha meme mumane kuikala ne mudimu wa bungi be mu dituku dijima, meme kudiambidila ne, Ee, meme sumvua muambila bantu ne nenyishe ha bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya amuaha bu Mukalenge mua kuanyisha. Meme kuditua mu dibala, ke meme kuheta anu disanka dietu dia menemene edi hangabangi kutshibala. Ke meme kudiambidila ne, Ee, ndi mua kuangata bionso abi mu dilolo dimue hela mu diba dimue. Pananku ntshivua mumanye tshivua nyuma muimpe musue bua tuetu kuenza to. Katuena tuteta bua kudianjila kuteka bintu to. Tshidi anu ne, tshiotshi tshikale disua diebe, Mukalenga. Nuamonus, ke tshidi tshitamba buimpe ntshiotshi atshi. Ne hashisha, tshiotshi disua dia Mukalenga, ndi musue kulongesha dilolo edi ha bikondo bia ekeleziya, ne malaba dilolo ha tshimanyinu tshia nyama wa luonji, ne dilolo didi dilonda ha tshitampi tshia Nzambi. Nenku atshi ne hashishe mu disambombo ekelekele, muanetu wa balume mulami wa ku ntempelo uvua ungambila lelu eu ne, kuambaye ne, bu bobu mua kuenza masangisha mu disambombo dilolo ne mu dia lumingu mu dinda ha tshibidilu, patu benyi balua munkatshi muetu, mona se, ekeleziya sumufuanyine kuikala ne manyanu a dikema ne bikuabu. Ha nanku bavua bafila lungenyi bua kuenza ne mu disatu, mu dinayi ne mu ditanu ne mu dia lumingu mu dinda, mu dia lumingu dilolo. Ke meme kuamba ne, Ee, atshi si ntshifuanyine kuikala nu tshimpe menemene bua kudianyi dimona. Pa nanku diba adi netutete bu Mukalenge mua kuanyisha kuenza mu disatu, mu dinayi, mu ditanu, mu dia lumingu mu dinda ne mu dia lumingu dilolo. Nenku pamu'apa mu dia lumingu dilolo tudi mua kuenza mudimu wa dibatiza. Bu mukavua bantu balomba bua kubatijibuabu, Pa nanku mpindiewu, nenku netutete dilolo dionso bua kubanga anu ha diba, ha diba muanda mutekete ne tusunsa 30. Nenku nimbande ha tshibumba tshia ku tshiambilu ha diba muanda mukulu jajaja. Tudi bafuanyine kumuka ku tabernakle eku hatuamba kufika ku diba tshitema ne tusunsa 30, bu Mukalenge mua kuanyisha. Bua nuenu, ndi mumanye ne nudi nukuata mudimu, ne tudi ne kanemu bua bualu abu. Nenku mpindiewu mayisha makese aa a mu mukanda wa Buakabuluibua mmaludikila ekeleziya. Nenku ndi njinga ne muntu yonso akuate ku bualu ebu mu meji, bua ne ki mmaludikila ntendelelu wa muntu kampanda to, anyi kipatshila kakuabu to, anu ku dianyi dimanya, ku dibala ne diumvua dia Diyi dia Nzambi. Nuamonu anyi? Ki ntshisakibua kudi kipatshila kampanda ka tshitu to, anyi ki ntshiludikila muntu kampanda, muntu nkaya, anyi ekeleziya wa muntu, anyi ntendelelu wa muntu to. Nenku kabingila kandi njinga kulongesha ha dibulula edi ku tabernakle eku, bu mudibi ne ng'ekeleziya wanyi sungasunga, mmona se, ndi ndiumvua anu bu ne ndi kuanyi kumbelu. Nenku, nenku ndi anu, nudi bamanye se, anu bu udi uhesha mikoko yanyi mushindu wa tshiakudia tshimvua ngela meji ne ke tshidiyi natshi dijinga. Nudi bamanye se, tshintu kampanda tshia bantu minga misangu batu belamu kakele kakese padi lutenda luikale lumototoka. Nudi bamanye se, tshidi mua kutatshisha mikoko nuenu kanuyi benze nanku to. Pa nanku, ku musangu ne ku musangu, pamu'apa hadi lutenda lumototoka ndambu ku nyungulukilu wa ekeleziya, ne, ne dishilangana dikese dijuka, nanku ndi ngela meji ne kakele kakese kenze bu muenya kampanda. Kanuenaku nuela meji nanku anyi? Ntshienze bu tshidi tshiyehula ku masama. Nanku mpindieu tudi tulomba bua Nzambi watubeneshaku mu didifila edi. Nenku mbanganyi? Anu bua kumanya's bikala ne balume ne bakaji bu mutudi emu, ndi musue kutangila mu cyoci aci malaba dilolo, ha ne, Cimanyinu cya nyama wa lonji ncinyi? Kudi bya bungi beha bwalu abu mu Bible. Udi naci nganyi, ne nganyi waciheta? Nenku hashisha cidi cilonda, nekulue cikondu cikala ku cyoci aci. Kadi ncyena mumanye to. Cidi mwa kwikala mpindyewu. Netutangile bwa kumona, eyowa, ne nekwikale ne misumba yibidi ya bantu ha buloba. Ne ewu neutwibwe citampi kudi dyabulu, ne mukwabo cimanyinu cya Nzambi. Nenku ndi ngela meji ne, twetu bikale twenda tusemena habuhi ne cine cikondo aci, mbimpe bu twetu mwa kwikala tukenzakana, kujandula cidi cyoci cintu aci, bwalu kacyakulwa bushuwa anu bu cintu kampanda cya cinene nansha. Bible mmwamba ne necidifinda bihehele be, mu mushindu wa ne, ncifwanyine kuseeswisha ne basungula mena bu ne bivwa mwa kwenzeka. Pa nanku netutete bu Nzambi mua kuanyisha bua kutshikenketa malaba dilolo. Mpindieu, atshi ke dianyi dia ditamba. Mpindieu nualuayi ne Bible wenu ne crayon wenu ne dibeji. Nenku nuenu basue kufunda mifundu, nenku nuenu nuela meji ne ki mbiobi menemene to, mfundilayi kabeji kakese nukantekele bua dilolo didi dilonda. Ndi mvuluka ne mvua muenze tshidimu tshijima ne ngondo isambombo mu mukanda wa Buakabuluibua eu mu tabernakle emu. Ki tshindi meme musua mu dilongesha. Ntu anu munange dilongesha. Ka ekelekele. Ndi, ndi, ndi ngela meji ne mbilenga bia dikema. Tshidi tshifila tshishimikidi ne tshishikika ekeleziya. Nenku mu kuyisha mpindieu, kudi bamue bantu badi bayishi badi mua kuangata diyi ku disonsodibua ne kudisaka kuaka mu miaba kampanda, atshi si nkumiamina mayi ha maminu adi mulongeshi mulongesha. Nuamonu anyi? Mpindieu, bikengela wanji kuela mu diminu kampanda diambedi. ne hashishe kudimiamina mayi. Nenku dimiamina dia mayi didi difumina ku diyisha dia diyi. Kudi dishilangana dinene ne dialabala hankatshi ha mulongeshi ne muyishi. Nuamonu anyi? Maha abidi mashilangana a nyuma, anu menemene, maha abidi mashilangana. Nenku ndi ngamba nunku ne didihuekesha dionso, kadi ntshiena ne diha nansha dimue dia kuowa aa to. Kadi dianyi meme, bu dia ha tshibidilu, ditu dia kusambidila babedi. Ke tshivua Mukalenge mumbikidile bua kuenza ntshiotshi atshi. Ne hashisha, mu tshikondo etshi tshidi tshikishisha meji anyi bua kulonga tshintu kampanda tshishilangana, katshiyi kuenza masangisha a diondoha dia kudi Nzambi to, anu, anu dilongesha dia Diyi tshianana. Nenku, kaa, tudi tuenda tudiumvua bimpe muaba eu. Tudi, ndi mvuluka ne, nudi bantuala kukadi ntanta mula, bidimu bitue ku 12 kaba aka, ha bualu abu. Nenku mvua ne tshibidilu tshia kuamba hamue ne, Ntshinyi nsua kutshiamba bu bilele to, kadi dilongesha ditu ditamba kuumisha malu. Meme kuamba ne, Mbienze anu mudi muntu uya ku mesa udia diampa dia bukula bua nseka ne nkunda. Mpindieu mbimpe bua mubidi, kadi didi dikutonda ku ndambu ku musangu ne ku musangu, mu mushindu wa ne, udi mufuanyine kudia ku tshintu kampanda tshikuabu, nyonga wa kreme mutalala ne kato ku musangu ne ku musangu, bua tshiamona mua kushintululaku biudiadia. Kadi bintu bilenga bia tshibidilu abi nebishale bikulamate bimpe menemene, nenku bidi bikuheshaku nansha ha kubangilese. Mpindieu mu tshiotshi etshi, nditabuja dianyi dia dihuekela ne tudi ne muoyo mu matuku a ndekelu a malu malonda a buloba ebu. Ndi musue kutokesha tshiotshi atshi. Mpindieu ndi mufuanyine kuikala muntu hakanyi, ntshiena mumanye to, muntu mukuabu nansha umue ki mumanye to. Yesu wakamba ne, nansha mene banjelu ba mu diulu ki mbamanye to. Yeye kavua mumanye to yeye muine. Wakamba ne, atshi anu kudi Tatu, ki umuehele udi mumanye. Kadi ntshia bushuwa ne ntshijadikibue ne yeye udi walukila. Kadi ntshiena mua kumona tshinga tshintu tshidi tshishala to, ha kumusha dilua dia Mukalenge. Hadibi ne ndi ntangila mona ne ditunga ndinyangakaja, ndi mona tshididi tshinyangakaja, ndi mona meku manyangakaja, ndi mona ekeleziya munyangakaja. Ndi, kakuena tshintu tshikuabu nansha tshimue tshidi mua kutshilongolola to, anu Nzambi, kuajiki, bualu kabena ne tshintu tshikuabu nansha tshimue to. Nsombelu wa bukalanga wa ditunga munyanguka, ne bisumbu bia tshididi mbinyanguka. Inahu mpatuvua tueyemena bikole mu tshididi tshietu, mbinyanguka. Nenku muntu munene kampanda mu Angleterre momua anu abidi adi hanshi aa wakamba ne, eh, mungalata uvua wonso bilamba bidi bikuata mpehele ku buatu kadi kakuyi longo to. Wakamba ne, Nekulue tshikondo tshimanyinabu ha tushete tua nsabanga belesha tukanda tua masungula. Eh, atshi si ntshilelela. Kadi kavua wela meji bua wenda nzubu munanga wa bakalenge au to. Mushindu wa ihenda bilamba bia bungi bia kukuata nabi luhehela kadi kakuyi longo nansha. Wakalaluka yeye henda ne bukalenge buonso bua ha buloba ebu ne bunyangakajibue bushala tuhesa. Yesu Kilisto neikale mulombodi ne mukokeshi. Ha nanku kudi ditekemena dianyi ki ndibaka ha kantu nansha kamue to. Anu mashi ne buakane bua Yesu, bionso bidi binyungulukila musuka wanyi bidi biumuka. Yeye udi ditekemena dianyi dionso ne tshisokomenu. Ha Kilisto lubuebue lushindama mpandi muimana. Miaba mikuabu yonso eyi ndunteka. Nenku, kaa, mushindu mwine umvwa njinga bwa twabanga ku disangisha dya ngondo mitwe ku isatu ya dilongesha's, bwa nwamonaku mwa kubwela mu mukanda wa Bwakabulwibwa ne kuuswikakaja ne Danyele, cikena-kumona cinene aci. Mbanganyi badi bashala mu kasumbu kakese aka bavwa ne ciibidilu cya kuvuluka hamvwa ne dizola dicyamakana mwaba ewu? Ndi mumanye ne Mwanetu Head muvuluka ne tuvwa ne babungi ba kunudi kaba aka hamvwa ne dizola dya kale adi. Mpindyewu mukanda wa Bwakabulwibwa, mushindu udiwu mwenza, ne Danyele muswikakana nawu, Yeshaya udi uswikakana nawu, Dihungila Dikulukulu dyonso didi diswikakana nawu, nenku udi mukanda wa Bwakabulwibwa bwa Yesu Kilisto. Nwamonu anyi? Mukanda wa Bwakabulwibwa bwa Yesu Kilisto. Ne hashishe muomu amu mudi ekeleziya mwandamutekete, bihuhu mwandamutekete, bitampi mwandamutekete, mpungi mwandamutekete. Mpindyewu, mpungi udi uleja mvita, tshitampi bwalu busokoka buvunguluka, ne tshihuhu ntshidi tshilonda mvita yonso. Ne ku dikuatshisha dia Nzambi ne ku mukanda wa malu malonda, ndi mua kunujadikila ne tudi ne muoyo ku mpungi wa muanda-mutekete, bua tshihuhu tshia muanda-mutekete ne tshitampi tshia muanda-mutekete kukangudibua, ne luhanza lua muanda-mutekete kuhongolodibua. Hadi anu muisambombo wa udila, netufikaku hamuaha ha dituibua dia tshitampi mu ditanu dilolo, havua mvita ya kumpala ya buloba bujima. Mona-se, kudi mpungi muisambombo au wakadila bilondeshila anu menemene bilondeshile tshikondo tshivua Nzambi muambe bua bualu abu, menemene bilondeshile malu a buloba, wenda ulonda tshitampi kumpala kua tshiotshi atshi. Nenku hakabuludibua bualu busokoka abu muntu amu bua dibatiza dia Nyuma Muimpe, ne ne bantu diba adi, mushindu munuvua ekeleziya kayi usemenas, ne aba bavua batentemuka abu babenga bua kuendela mu bukenka, kadi kualukilabu, ne tshihuhu tshiakakutuka mu tshikondo atshi ne kuongolodibua ha buloba, tshivua tshimpumpu tshiakashiha bantu bonso muakenza tshiamu, binunu kuvudija ku binunu. Nenku hashishe kuhueka to ne mu tshikondo tshia ndekelu etshi mutudi tusanganyibuemu. Nenku luaku tshianana uteleje tshidi natshi Mukalenge bua kuamba ha bualu abu mu Diyi diende. Mpindieu, atshi ki ndikuatakaja dianyi to. Ndi anu munkatshi mua kutshibala bu tshibejibeji tshiatukila buludi mu Diyi dia Nzambi. Ha nanku, etshi si ndibulula diende dia buludi kudi ekeleziya, kudi ekeleziya, dibulula dia Yesu Kilisto kudi ekeleziya. Mpindieu, kumpala kua tuetu kuakula nende anyi kuakula bua mifundu yende, tunyikayi mitu yetu bua tuakula kunende katantshi kakese mu muaku wa disambila. Tatu wetu wa mu diulu wa musangelu, hatudi kakuyi tuseku tunyika mitu yetu kuluhisha aha, mutuakangatshibue ne mutualukile dimue dituku wewe munenga, Tudi tuimana mu kudihuekesha bua kulomba bua wewe kuikala habuihi netu dilolo edi bua kutubenesha. Ndi mua kuadija mabeji a Bible eu, kadi kakuena muntu nansha umue udi mukumbane bua kukangula mukanda anyi kulamuna bitampi biawu to. Ne mbafunda munda emu ne, Eu udi umushila ku etshi tshiende tshituha netshiumushibue ku mukanda wa muoyi, ne eu udi usakidilaku bihuhu bia Nzambi nebihongolodibue hambidi henda. Tatu, bamanye ne tuetu bu balume ne bakaji ba tshifuaka basomba kaba aka dilolo edi, bamanye ne tuetu tudi bantu bayaye batangile ku tshiendelele. Nzambi, suaku bua Nyuma Muimpe alua, mufundi wa Bible eu, ne tubuluila mabeji aa. Nenkusuaku bua musadidi webe wa mudihuekesha udi kayi ne mushinga eu ayishe bu muntu udi uhunga ne lufu, uyisha bantu badi bahunga ne lufu. Bu ne etshi ntshifuanyina kuikala disangisha dia ndekelu dindi kumufuanyina kuenza elu luseke lua tshiendelele, dilolo dia ndekelu ditudi bafuanyina kudisangisha. Nenkusuaku bua yonso wa ku bena kuitabuja enza malu dilolo edi bu ne etshi tshivua ndiyisha diende dia ndekelu divua yiku mua kumvua. Nzambi, umusha dikutakana dionso, utuvuije ne meji matoke, bamanye ne tudi ne tshia kuandamuna ku tshilumbuluidi tshia Nzambi dinga dituku, ne tshilunji tshietu kumpala kuende ne kumpala kua Diyi diende mpindieu ke tshialeja kuetu kua tshiendelele kutuyaya. Hananku, Tatu, ne mioyo izakala, tudi tulua kuudi ne tulomba, enzeka ne Mukelenge Yesu, mu muenekelu wa Nyuma Muimpe, angata ku Diyi dia Nzambi dilolo edi ne adiheshe muoyo wonso bilondeshile mutudi tukengelamu. Bualu tudi tulomba mu dina diende. Amen. Bidi mua kumueka nu ndambu bu bia ha buabi buanyi meme munda mua katantshi kakese mpindieu mu kuteta bua kubanga kukangula tshiena-bualu tshia kulongesha, bualu tshitu misangu yonso anu ha diondoha dia kudi Nzambi bua bidimu bikese bishale ebi, ne hashisha, anyi hashisha, ki mpa tshiprofete to, nansha kakese, ne hashisha, ne hashisha kubuela buludi mu mulongo wa babedi. Kadi mpindieu dilolo edi tudi basue kuheta ha kushindamijila mukanda utudi tulomba Nzambi bua kutukanguila eu, mukanda wa Buakabuluibua bua Yesu Kilisto. Mukanda eu wakafundibua tuhetshela ku tshidimu tshia 36 hanyima ha lufu lua Kilisto, bilondeshela bafundi, ne uvua Yona munanga au. Ne yeye wakaheta tshikena kumona etshi mu tshisanga tshia Patemo, ntshisanga tshidi mu mbuwa Age, mu ntanta uhetshela ku kilometa 24 anyi tshintu kampanda nanku au, ihetshela ku yoyayi mu tshijengu, muaba wa mabue menemene muula tente ne nyoka ne bikuabu. Muaba uvua ditunga dia Lomo dikuata nawu mudimu bu Alcatraz, mushindu utudi mua kuikala nende lelu eu emu. Muaba uvuabu bimansha benzavi bavua bukalenge bua ditunga kabuyi mua kukontonona nansha. Ne mukanda eu wakafundibua kudi wa ndekelu wa ku bapostolo ba Mukalenge wetu Yesu Kilisto, udi witabujibua ne uvua munanga uvua weyemena mu tshiadi tshiende hanyima ha dibika dia ku lufu. Ke kuambaye ne, Bualu buebe budi henyi bu yeye mua kushala ne muoyo too ne hangalua. Yona wakafua muntu mununu. Yonso wa ku bakafuila ditabuja wakatua tshitampi ku bujadiki buende ne mashi ende sungasunga. Yona, ndekelu wende uvua mushindu eu, wakakuatshibua ne kusabishibuaye mu tshihanza tshia mafuta munda mua meba 24, mu mafuta a asabishibua mu mudilu mukole au, kadi kakuyi kantu nansha kamue kabi kamuenzekele to. Nenku bakamuela mu tshisanga amu muvua bantu bonso bitabuja bu muloji ne yeye mulowo mafuta bua kamuoshi to. Ke muakambabu. Mu bushuwa bua bualu tshivua mbukole bua Nzambi tshiotshi atshi. Kuena mua kusabisha nyuma muimpe kumuhatula munda mua muntu to. Monas, hananku bakateta bua kumusabisha bua kumuhatula munda muende, kadi Nzambi kavua mua kuitaba bua atshi kuenzekatshi to. Ne yeye uvua nende ne mudimu wa dienza. Kadi adi Nzambi kayi muanji kujikija ne muntu wende to, kakuena tshintu nansha tshimue ha buloba tshidi mua kumutatshisha to. Kuajiki. Mpindieu, Yona bu muvuaye mukulakaji, yeya mbalonda kudi bafundi ba malu malonda ne bakalua nende ku ekeleziya bua kuyisha. Kadi yeye ukavua mutambe kukulakaja be. Tshintu tshimuhele tshivuaye mufuanyina kuamba tshivua anu ne, Bana bakese, nanganganayi muntu ne mukuende. Ndi nuambila ne, atshi si ntshintu tshimpe tshia dikema tshia kuyishahu. Bana bakese, nanganganayi muntu ne mukuende. Bu munkadi ngenda nkulakajila mu mudimu wa buambi mpindieu emu, ne wanyi ngamba kubuela mu tshidimu tshianyi tshia 21, ndi ngela meji ne, diba dionso handi ngenda nyaha ne etshi, handi ntamba kuela meji bua Mukalenge Yesu, ki handi ntamba kubanga kujandula ne dinanga ndidi dibuikidija tshintu tshionso mu kabujima. Dinanga dia Nzambi dihongolodibua munda mua muoyo wetu kudi Nyuma Muimpe. Mpindieu netuikale anu ne tshia kubala ndambu wa mvensa kabaka bua kuikala bua kubanga, ne hashishe netubuele buludi mu dilongesha dia ekeleziya, ne hashishe kuteta bua kutshifikisha ha kaba kampanda bu Nzambi mua kuanyisha mu diba bungi bundi nabu ebu, bua kutshijikijila ha muaba utuikala mua kubuelela bua kuangata tshimanyinu tshia nyama wa luonji bua malaba dilolo. Mpindieu etshi tshidi bua ekeleziya. Mpindieu ninteta bua kuangata biobi bikese, ekeleziya wa Efeso, ekeleziya wa kumpala au, ne ekeleziya wa ndekelu utudi mu muoyo mpindieu eu, ekeleziya wa Laodikiya mpindieu. Dibulula dia Yesu Kilisto divua Nzambi mumuha bua kuleja basadidi bende malu adi ne tshia kuenzeka katataka. Nenku yeye wakatuma muanjelu wende ne kuumvuija, kutuma ne kuumvuija kudi muanjelu wende kudi musadidi wende Yone. Mpindieu mufundu udi utuhesha ntuadijilu kabaka udi ne dibulula, anyi muaku eu dibulula udi umvuija ne tshintu kampanda tshidi tshibuludibua. Dibulula dia Yesu Kilisto dihesha Yone, ne muanjelu wakatumibua bua kufila bujadiki anyi bua kutshiumvuija. Ne yeye udi ufila bujadiki bua diyi dia Nzambi ne bua bujadiki bua Yesu Kilisto ne bua bintu biakamonayi. Wa disanka ng'eu udi ubala. Mbanganyi badi basue kuikala ne dibenesha? Diba adi ubalayi. Nuamonu se, eu udi ubala. Wa disanka ng'eu udi ubala, ne aba badi bumvua meyi a tshiprofete ne balama malu adi mafundamu awu, bualu tshikondo tshikadi habuihi. Mu ngakuilu mukuabu, tshikondo katshivua habuihi diba adi to, kadi tshikondo tshikadi habuihi padibu bamona diyi edi dikale dikumbanangana, diba dia dibulula mu kabujima. Tshikondo tshiakatuadija Nzambi, bu mudi muzodi uzola tshimfuanyi tshia tshintu kampanda, udi utuadija kuuja bituha biende, udi mua kubanga kutshimona tshidifuimba. Nenku panudi nubanga ku ntuadijilu kua mukanda wa Buakabuluibua ahu, nudi numona Yesu Kristo ubanga kubuela mu tshimfuanyi atshi. Ne ku ndekelu kuawu, nudi numumona mukumbanangana, musomba ne ekeleziya wenda, mutumbishibua. Matuku onso a mpekatu ne lutatu ne matetshibua akadi majika, ne Kilisto musomba hamue ne ekeleziya wenda mu maulu manene mulu. Eyo, mvese muinayi, telejayi. Yona. Kudi ma ekeleziya. Mpindiewu, ewu n'Yone udi wakula. Diambedi, Nzambi uvua uleja dibulula dia Yesu Kilisto. Tshibidi, Yone kudi ekeleziya idi mu Asie. Ngasa ikale kunudi, ne ditalala, bia kudi eu udiku, ne wakadiku, ne ulualuawu, ne kudi nyuma muanda-mutekete idi kumpala kua Nzambi. Ka bu tuetu anu ne tshibasa tshia kufundila muaba eu mpindieu bua kuhetaku dizola ndambu, nuamonus, nyuma muanda-mutekete idi kumpala kua Nzambi. Mpindieu, bua kulaminyinaku ndambu wa diba, ne bu mundi ngitabuja ne ndi mumanye ne ntshiena musue kutela tshintu kampanda bibi to, nansha bia kumona lufu, Kadi nuenu baheta mpata mikese bua tshintu, tshifundayi ne hashishe nunkonka, nenku nenuhe mufundu bua tshiotshi atshi. Nenku mpindie bu mudibi bikengela bua tuetu kuluijakaja bua kubuela mu tshiotshi etshi, basumpakajibua bikole bua diba, Mpindiewu, nyuma muanda-mutekete idi kumpala kua Nzambi. Nyuma muanda-mutekete eyi ivua milejibue bu nyuma muanda-mutekete ivua mua kutumibua bua bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya. Nyuma muanda-mutekete kumpala kua Nzambi, tuvua bafuanyine kuangatshila ne ku dihungila dikulukulu ne kutshihatula muntu amu bu tuetu anu ne diba. Ne kudi Yesu Kilisto, udi ntemu wa lulamatu awu, ne muan'a bute wa ku bafua, ne mfumu wa bamfumu ba ha buloba, kudiye wakatunanga ne wakatusukula. Ekelekele, tangila yenu Yone muvuaye musaluka kuntu aku hakatangile Yesu. Kikuli yenu mu diakula kuambaye ne, Kudi eu udi mutunange ne mutusukula ku mpekatu yetu mu mashi ende sungasunga, ne mutuvuija bamfumu ne bakuidi kudi Nzambi Tatu wende, kudiye kuikala butumbi ne bukokeshi bua kashidi ne kashidi. Amen. Mutuvuije bakuidi ne bamfumu kudi Nzambi, tuetu nku bungi. Ki mumvuija meme muakuidi ne mfumu kampanda to, kadi mutuvuija ekeleziya. Mpindieu, yeye udi wambila ekeleziya muanda-mutekete eyi, bualu mbikondo muanda-mutekete bia ekeleziya. Mpindieu, yeye kuamba ne, bukokeshi ne butumbi kabidi bikale kudiyi bua kashidi ne kashidi. Mutuvuija bakuidi. Nukadiku bamanye tshidi muakuidi anyi? Tshidi mudimu wende anyi? Muakuidi udi ne tshia kufila mulambu bua kuakuilangana. Nenku mu Ebelu momua mbamba ne, tuetu ekeleziya ki buakuidi bua bukalenga, buakuidi bua bukalenga, ditunga dia tshijila, tshisamba tshia ha buatshi. Nuamonu anyi? Ditunga dia tshijila, tshisamba tshia ha buatshi, buakuidi bua bukalenga. Tulambula, sike tshiotshi etshi mpindieu, tulambula milambu ya nyuma. Mulume yonso ne mukaji yonso udi ula kudi Nzambi udi ubuela mu tshibuikilu. Mu dihungila dikulukulu kuvua anu kuvua tshilamba tshikudika tshivua tshilembelela hankatshi ha muaba wa tshijila ne muaba mutamba tshijila. Anu Alona nkayende nguvua ne tshia kubuela muntu amu musangu umuehela ku tshidimu. Kadi muntu yonso uvua ulua muakuidi uvua mua kudia anyi kulabula mana a ku tshibangidilu avua Mose ne Alona bangule dituku dia kumpala adi diakatuadija mana kumata afumina mu diulu. Hakasabukabu musulu wa Yadene, bena lukuna bakashihibua hanyima habu. Nenku hakatshiabu kuhatukabu ne hanshi honso avua tumampa tukese. Nzambi wakatulokesha mu diulu, bakatubikila ne mana, tuvua ne muenya wa buitshi. Nenku bantu bavua ne tshia kuangula ndambu uvua ukumbana bua kubalama bua dituku adi. Wowu malala avua ataha tuishi. Ke Nzambi kuambila Mose ne Alona bua kuhatukabu ne kuangulabu bihiminu bia omere bia bungi bia biula nawu bisaka binene ne kuya nabi mu ku mushete wa tshihungidi muaba wa tshijila. Nenku koku aku bua ne musangu wonso hanyima ha lukongo alu, bua ne lukongo luonso lualonda lolo alu, ntanta yonso uvua buakuidi bua bena Lewi abu mua kunenga ngela meji, muntu yonso uvua ukumbana bua kusungudibuayi bua kuluayi muakuidi awu. Diba divuaye ujidibua bu muakuidi, uvua ne bukenji buhuangana bua kuheta ku ditama dia mana ku tshibangidilu awu. Anjelanganayi meji ha bualu abu. Ndiesa kayi divua bantu bela meji ne nebikale nadi pavua muntu mumanye ne uvua ubuela mu buakuidi se uvua ne tshia kuheta ditama tente dia diampa diosha mushindu mutamba mfukilu? Divundula mushindu mutamba mfukilu, tshiakudia tshitamba mfukilu tshiakafumina kudi Nzambi mu diulu atshi tshivua tshilamibue mu mushindu mutamba mfukilu. Mudimu mujima wa buambi ntshitamba mfukilu. Mmunyi mudiku bantu mua kuamba ne mbena Kristo kadi bavile tshitamba mfukilu? Meme tshiena mumanye mudibu batshienza to meme muine. Tangilayi, kadi tshitamba mfukilu yeye wakamina tshitamba mfukilu hakashala yeye ne muakuidi ahu. Ntshifwanyikijilu kaayi bulenga cya mpindyewu's, cya ne muntu yonso, mu matuku awu, bivwa bikengela kwikala bu balediibwa mu mulongo wa ndelanganyi kampanda, mwena Lewi, kumpala kwa kulwa mwakwidi. Kadi mpindyewu bidi ne ewu yonso udi muswe awu alwa. Nwamonu anyi? Nenku padibu anu balwa, nansha nanku, badi ne cya dilediibwa ndyangaciibwamu kabidi. Udi ne cya kulediibwa cyakabidi. Nenku mulume yonso anyi mukaji yonso udi muledibua tshiakabidi kudi Nyuma wa Nzambi udi ne bukenji bua dituku edi. Mana au, mana aa Nyuma Muimpe. Diba divua Petelo panyima ha bamane kuhatuka mu tshibuejakaji tshinene ne buowa bumuka ne Mukalenge uvua ubabenesha ne Nyuma Muimpe wakamata mu dituku dia Mpenta. Bakahatuka kubuela mu musesu ne kubanga kuela mbila mikole ne kuenza malu bu bantu bahala, mu mushindu wa ne bantu bonso bavua bela meji ne bavua bakuatshika mala. Amba tung, ndi ndikonka tshituenza ha bualu abu. Muntu yonso, nansha mene batendeledi, diba adi bakela meji ne bantu abu bavua bakuatshika mala. Nenku teleja, wewe mulunda wanyi muena Katolike, Virgo mubeneshibua Mariya uvua nabu. Nenku ikalabi ne yeye kavua mua kufika mu diulu havuaye kayi mubanda kulu kuaka ne mulabule tshikampanda tshiakamufikisha ku dienza malu bu mukaji mukuatshika mala. Mmunyi muwafika kuntu kuaka ne tshintu kana tshionso tshidi katshiyi tshiotshi atshi? Kadi wakaheta tshintu kampanda. 120 ne bakaji, Mariya wa ku Magadala ne bakuabu abu, ne bakabuela mu musesu, benza malu bu bantu bakuatshika mala, benda batetuka. Mu mushindu wa ne ekeleziya uvua bulelela bu nuenu mua kumfuila ku luse bua tshiakuidi etshi, muhiluluka wa dituku adi au wakamba ne, Batangilayi, atshi si tshidi tshileja tshidibu bonso mbula tente ne mvinyo muhia-muhia. Ke tshivua tshintshiotshi atshi. Mpindieu telejayi. Petelo wakamba, pashishe kubangabu kuamba, yeye kuamba ne, Nuenu bantu ba mu Yelushalema, nuenu badi basombele mu Yudaya, etshi tshimanyibue kunudi, ne telejayi meyi anyi. Bantu aba ki mbakuatshike mala to. Mpindieu, ndi ngakula bua ekeleziya wa Efeso muaba eu. Mpindieu, nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Eyo, tshikondo tshia kumpala tshia ekeleziya. Yeye kuamba ne, Bantu aba ki mbakuatshike mala, munudi nuenu nuditshinkilamu to. Edi ndiba disatu dia dituku, binunu bia mala ki mbianji nansha kukangula to. Munyi? Eh, edi ndiba disatu dia dituku. Yeye ne, Kadi etshi ki tshiotshi tshiakambabu kudi muprofete Yoela. Ntshifunda mu Bible wenu sungasunga amu. Mu Bible wenu muine, etshi ntshifunda ne, tshintu etshi netshienzeka. Mona's, muakambeyi ne, si bivua bikengela nuenu kuikala bamanye bualu ebu, nuenu balongeshi. Eh, bivuaku mua kuikala anu bu muvua ekeleziya mutuala mu tshikondo atshi mu dileja dia hatoka adi. Nenku dileja dia hatoka dimue dimue adi dilaya bua matuku a ndekelu. Kuenaku mua kufunkuna hanyima kuamba ne, etshi ntshiakamba buanyi? Nuamonu anyi? Ki bualu mbuobu abu's. Ne bantu ba hambelu ki mbamanye kantu nansha kamue ha bualu abu to. Tshidi ndikutakana kudibu. Mpindieu bakamba ne, Yeye ne, Tangilayi kuneku. Ki kuambabu ne, Mpindieu, hakumvuabu tshiotshi etshi, wakabambila muvuabu bahohele Yesu ha nkurusa. Ne musangu wonso udi mua kuheta difuidibua dia lusa bua dihohela dia Yesu ha nkurusa. Udi mua kuheta difuidibua dia lusa bua ditela dia dina diende tshitelatela. Kadi udi wakula bibi bua Nyuma Muimpe au kadiakufuidibua ku lusa to, ni mu etshi tshikondo etshi, ni mu tshikondo tshitshilualua. Tudi mu matuku a ndekelu, nanku ikalayi badimuka, endayi ne kudihuekesha kuonso, ikale ne nyuma munyongama, mutshibuluka, muoyo mudihuekesha, musue kulekela Nyuma Muimpe ukulombola. Amen. Eyo, ka ekelekele. Ski bobu aba badi bonso kulu kuaka anu bantu benza malu bu bavua batulumuka ndambu wa meba kumpala, badikangile mu tshibambalu tshia kulu. Kadi hakalua Nyuma Muimpe hambidi habu ne kuuja mioyo yabu, bakahatuka kubuela mu misesu. Ntshiena ndifuanyikijila ne bavua kabavua benze bintu bivua bibi to. Bavua kuntu aku benda batshionkomoka ne batumbisha Nzambi mu mushindu wa ne kuvua dimueneshibua kampanda. Kadi kabavua nuhambelu ahu munkatshi mua kukokangana muntu ne mukuende to, bua ne bavua ba-Metodiste anyi ba-Baptiste, bavua anyi bavua ba-Falese anyi ba-Sadoka to. Bavua hambelu ahu batshionkomoka bualu bavua ne muenya wa mu diulu mu musuka wabu. Nzambi uvua mubahesha mana a nyuma. Mpindieu, anu muakatunkumuna Nzambi mana kuntu kuaka mu bufuki emu ne kunengawu mu bula bua luendu luabu luonso, ntshifuanyikijilu tshilenga be! Nenku mu dituku diakabuelabu mu buloba bulaya, mana e kuimanawu. Nenku mu dituku dia Mpenta, tshintu tshimue tshimue atshi. Tangilayi Mpenta kudi Mose. Bakatangila hanyima, e kumonabu ne muena lukuna au uvua mufua. Miliyama kuangataye dikasa, kubangaye kututa ne kuela mbila mikole ne kuja maja ne kunyemakana lubilu ku muelelu wa mayi aku. Bakaji bavua bamulonda benza tshintu tshimue tshimue atshi. Ki Mose kuelaye bianza muulu e kuimbaye musambu mu nyuma. Ku mpenta, bakaji bakahatuka, benda batetuka ne batuhika ne baja maja ne benza bintu bia lukutukutu. Petelo kujukaye munkatshi muabu e kuambaye ne, Nuenu bena Yudaya ne nuenu badi basombele mu Yelushalema, etshi tshimanyibue kunudi, ne telejayi meyi anyi, bualu bantu aba ki mbakuatshika mala munudi nuenu nuditshinkilamu to, pa kumona ne tutshidi anu ha diba tshitema dia dituku. Etshi ntshiakambabu kudi muprofete Yoele ne, Nebienzeke mu matuku a ndekelu, mudi Nzambi wamba, Nengitshikije nyuma wanyi ha mubidi wonso. Bana benu balela ba balume ne ba bakaji nebambe biprofete, ha basadidi banyi balume ne ha basadidi banyi bakaji nengitshikije nyuma wanyi, ne bobu nebambe biprofete. Nenku nendeje malu a kukema muulu mu maulu ne hanshi ha buloba, makunji a kahia ne mabungi ne muishi. Nenku nebienzeke ne, kumpala kua dituku dinene didi dikuatshisha buowa dia Mukalenge adi kuluadi, eu yonso wasoka dina dia Mukalenge au neasungidibua. Anu nanku ke kutungunukaye ne kuyisha. Nenku hakumvuabu tshiotshi etshi, bakateleja, kuambabu ne, Tangilayi muntu wawa, mpenyi hadiye mulongele aka kalasa. Bamue ba kudibu kuambabu ne, Yeye kena nansha mua kufunda dina diende to. Bible muamba ne, yeye uvua muntu muhangi ne kayi mulonge kalasa to. Mu tshilongelu kayi mudiye mufumina? Nansha tshimue. Eh, etshi tshintu ntshifika ku bishi? Etshi ntshienzeka munyi? Bakatshuka bamba ne, Eh, amba tung, muntu asu udi utela mufundu mu bulelela, ne katshia katutu banji kuwumvua mushindu au kuonso eku to. Nuamonu anyi? Yeye ne, Nunyingalalayi muntu ne muntu wa kunudi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nenku nenuhete Nyuma Muimpe. Bualu mulayi udi kunudi nuenu, kudi bana benu balela, kudi aba badi kula, ne mu bungi buonso buabikilabu kudi Mukalenge Nzambi wetu abu. Mu ngakuilu mukuabu ne, edi dibenesha dia mana didi dimata muaba eu, anu muakamata dikala wowa. Nedikale bua lukongo elu, lukongo lualonda, lukongo lualonda, mu Jeffersonville mu Indiana, ne mu bitupa bia kula menemene bia buloba. Nenku Nyuma Muimpe umue umue wakamata musangu awu udi umata mpindieu, biheta bimue bimue abi, tshintu tshimue tshimue atshi, bantu bamue bamue abu. Nudi bamone tshindi njinga kuamba atshi anyi? Anu bihuangana. Monayi ne, nemmuhesha eu udi utshimuna, meme nemmuhesha diampa dia muoyi. Wakatshiambila umue wa ku maekeleziya ne, yeye kakuikala kabidi ne nyota to, anyi kakuikala kabidi ne nzala to, kakuikala kabidi ne nyota to. Hakadia nu muntu musangu umue hela, ke bualu mbuobu ebu, dikangayi nkotshi bikole. Muntu mulume anyi mukaji yeye bulelela menemene muheta nu Nyuma Muimpe, kuakukumbana bua kumunyungushaku kabidi nansha. Yeye mumanye muaba udi usanganyibua, udi mua kulua ne tusumbu ne bikuabu bionso, yeye neahitshila mumutangila ne kumpala, kadiakuikala kabidi ne nyota nansha. Yeye mumanye menemene ne mufuki wenda nganyi, kadiakuikala mu tshibuejakaji nansha, kumutatshisha to. Yeye udi utungunuka anu ne kuya. Nemuheshe diampa dia muoyi, ne yeye kadiakuikalaku kabidi ne nzala to, anyi kadiakuikala kabidi ne nyota to. Nuamonu anyi? Ne mutshi udi munkatshi mua mparadizu wa Nzambi au, ne yeye neadiaku. Nuamonu mutshi au? Abi, mutshi au uvua Nkristo Yesu. Nuamonu anyi? Ne Kristo Yesu muikale mufue ne mualukile mu mmuenekelu wa Nyuma Muimpe, ananku yeye udi kabaka ne mana adi madie mu ekeleziya. Monayi, monayi atshi, mvese muisambombo. Ne yeye mutuvuija bakuidi ne bamfumu kudi Nzambi. Buakuidi bua nyuma, ditunga dia bukalenga, mulambu wa nyuma. Ntshinyi atshi mpindieu? Milambu ya nyuma, mbuena kuamba ne, ntela mufundu au, mbuena kuamba ne, mamuma a mishiku yetu idi ifila butumbi kudi dina dienda. Mpindieu, mushindu kayi wa tshinyaha? Mulambu wa nyuma. Mpindieu, mpindieu mbihitshibu ne tuetu babangila muaba eu mena. Monayi, muaba muimpe wa kubangila. Tshikondo tshidi tshibuejakaji tshikese tshibuela mu ekeleziya, kuena ukuata ku luseke lumue ubanga kudiombola mpindieu to. Wewe wenza nanku, ntshia bushuwa ne kuena muakuidi to. Wamonu, sambila wewe usambidilamu. Mulambu wa nyuma, mamuma a mishiku yetu idi ifila butumbi kudi dina dienda. Nudi bumvue tshindi musue kuamba atshi anyi? Ee, mudi wamba, meme ntshiena anu ndiumvua bua kuya mu ekeleziya to. Kadi hebe si udi muakuidi, mudimu webe udi ne tshia kuikalamu. Ee, ntshiena anu ndiumvua bua kuenza ne ntshinyi mu disangishamu to. Wewe udi muakuidi, ufila mulambu, mulambu wa nyuma. Katshiyi kuhesha muntu kampanda tshiudi kutshiyi natshi dijinga to, mudibu batshibikila lelu eu. Bionso abi bidi anu bimpe, ntshiena nabi tshilumbu to. Ki nkufikisha muntu ku diya mu ekeleziya to. Bionso abi mbimpe, ntshiena nabi tshilumbu to. Kadi ngwewa, wewe ngudi wenza mulambu wa nyuma, mamuma a mishiku yebe idi ifila butumbi kudi dina dienda. Haudi umona tshikondo tshilua tshidi muntu yonso munkatshi mua kuhenda Nzambi ne wamba bintu bionso ebi ne wenza bintu bibi, tshiudi wenza ntshinyi? Udi uhatuka anyi? Udi ne tshia kuimana muaba au ne mulambu wa nyuma, wamba ne, Mashi a Yesu Kilisto adi akezula ku mpekatu yonso, adi amvuija tshifukibua tshihiatshihia mu Kilisto Yesu. Wewe sudi muhala mulumiana. Bilondeshile tshiudi wewe wamba atshi bidi anu bimpe, kadi buanyi mema mbukole bua Nzambi bua luhandu, meme ndi ntshitabuja. Nwamonu anyi? Mpindieu badi bamba ne, Udi witabuja diondopa dia kudi Nzambi anyi? Ka, ntshiena mumanye to. Mbimpe wakonka mpasata wetu. Udi wewe wela meji kayi bua bualu abu? Wewe udi muakuidi mpindieu. Wewe si ki muntu muine au. Wewe udi wamba ne, Eyowa, Mukalenge, meme ndi ntshitabuja, bualu Diyi dia Nzambi didi diamba ne bidi nanku. Udi witabuja dibatiza dia Nyuma Muimpe anyi? Eyowa, Mukalenge. Wamanyi munyi? Ndi mumuheta. Bushuwa menemene. Dibenesha dia nyuma, nyuma muimpe wakamata ha bapostolo awu. Nyuma muimpe umue umue awu udi umata mpindieu. Wewe udi wamba ne, Nganu bua bapostolo tshianana, ne tutshikosa mu katantshi kakese emu bua tumona bini tshivua anu bua bapostolo anyi to. Eyo, buakuidi bua nyuma, bikala balambula milambu ya nyuma. Mpindieu, mpindieu mvensa wa muanda mukulu anyi wa muanda mutekete. Monayi, yeye udi ulua ne matutu. Mpindieu nganji kuimanyina kaba kavua katantshi kakese tshianana. Matutu ki mbuena kuamba ne yeye udi uluha ditutu dinene difika dia mvula bu muvua mamu, muoyo wende ubeneshibua, musomba muaba eu muaba kampanda. Pantshivua muana mutekete, uvua ne tshibidilu tshia kusomba ne kungambila wamba ne, Yeye nealua, ditutu dinene nedijuke dinga dituku ne Nzambi nealua. Nenku mpindieu, ditutu dialuileyi munda mua diadi, bu tuikale kuanu ne diba dia kualukila mu bionso ebi ne kuangata tshishimikidi tshilelela tshia tshintu tshionso mu kabujima. Mpindieu, ditutu didiye uluila muadi ki nditutu bu dia difiika dia mvula to, kadi tshidi ditutu dia butumbi. Yeye udi uluilamu. Nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Mpindieu, pakabuikidibua Yesu mu mundidimbi kudi Nzambi pa mukuna wa dikudimuka dia mpala, matutu kumubuikilawu ne tshivualu tshiende. Nuamonu anyi? Nenku hakahueka Eliya, ditutu diakahueka e kumuangata kubanda nende. Ki ndikunji dia kahia to, ki ndi musue kuamba ne, ki nditutu difika dia mvula to, kadi ditutu dia butumbi. Buikadi buende bunene bua butumbi abu ne bulenga buloba. Yeye udi ulua mu matutu. Ka meme ndi munanga atshi. Matutu ni kuenzeka divuala hanyima ha divuala dia butumbi buenda ni dilua ha buloba bujima ne dibishibua dia ku lufu dia bansantu ni dilua hikala nyuma muimpe mubeneshibua uvua musombele munda mua mioyo yabu au ne kufuabu ne bitalu biabu bilala muaba au ne makeja a binsonji ha matama abu ne bintu bia mushindu au ne mbatekibua hambelu aha mu nkita divuala dinene dia nyuma umue umue au ne wush divuala hanyima ha divuala eu uvua wa ndekelu ne ikala wa kumpala ne eu uvua wa kumpala ne ikala wa ndekelu bidi mua kuikala mushindu au munyisi ke dilondangana dia dibika dia ku lufu ndio adi ntshiakumanya muntu nansha umue mu lukongo lua kumpala kuanyi anyi lukongo lua hanyima hanyi to nimanye ba mu lukongo elu abu ne lukongo luonso ni lulua anu mu luolu mena anu muakahueka luamu aba bavua ba ndekelu ne bikala ba kumpala tshia bushuwa bikengela bikala nanku au nuamonu anyi nimanye tshisamba tshianyi muntu udi ulonda au papa wanyi neamanye tshisamba tshiende kakuenda muluma tshisamba tshiende bienda bihuekanu nanku divuala hanyima ha divuala hanyima ha divuala hanyima ha divuala ne bansantu bajukile mu miaba yonso atshi katshiakuikala kutshilenga anyi amen atshi si tshidi tshienza ne bantu bakulakaje badiumvua tshiakabidi bansonga eyowa mpindieu londayi ne ntema yonso Eyo, ulua mu matutu ne disu dionso ne dimumona, nansha biobi ne mbafua ntanta bula kayi, ne bamumona anu. Kabidi ne aba bakamutua difuma, ne bifuku bionso bia ha buloba nebidila muadi bua bualu buenda. Nansha nanku, amen. Biakakengela bua Yona kuela lubila ne, amen, mbuena kuamba ne, bikala nanku, bikala mushindu au. Meme ndi Alfa ne Omega. Mpindieu, Alfa mbuena kuamba ne A mu alfabe wa tshiena-Ngelika, Omega ki Z mu alfabe wa tshiena-Ngelika. Mpindieu, mu ngakuilu mukuabu, bu ne tshivua tshikudimunyibua lelu'eu ne, ndi A ne Z. Mpindieu, mukuabu udiku nganyi? Ndi wa kumpala, ndi wa ndekelu. Ndi kumukila nu ku A to ne ku Z. Mvua kujinga bua tuikalaku ne diba dia kubuela mu bunzambi bua Kilisto mpindieu mene. Budi bufwanyine kwikala bukumbanangana diba ditudi edi, Bunzambi abu. Pa nanku mu matuku adi bantu ba bungi bateta kumuvwija ne mulongeshi tshianana, mwikale ne mwena nkindi anyi anu muprofeta tshianana, yeye uvwa Nzambi, anyi uvwa Nzambi, anyi museeswishi mutamba bunene ukadiku ba ha buloba baheta. Bu ne yeye uvwa muprofeta, mashi ende avwa muntu. Bu ne yeye uvwa mulongeshi, mulongeshanganyi, mashi ende avwa muntu. Yeye uvwa Nzambi, ne mashi ende avwa a Nzambi. Nzambi wa Bukole Buonso wakabuikila Virgo Mariya au ne mundidimbi ne kufuka kabulu ka mashi mu matrise ende kakatuala muana au, Kilisto Yesu. Nenku Nzambi e kudihuekesha milongo, e kusombela mu mubidi au. Nzambi, Emanuele, uvuijibua mubidi munkatshi muetu, umusha mpekatu. Pakenza Nzambi muntu wende wa kumpala, wakamuenza mu tshimfuanyi tshiende yeye muine. Uvua muntu wa nyuma. Mu Genese 1:29. Eyo, pashisha, kakuvua muntu bua kudima buloba to. Hanyima ha yeye mumane kuenza muntu, mulume ne mukaji, netubuele mu tshiotshi atshi hanyima ha katantshi ha mitoto muanda mutekete ayi. Kadi anu, kadi yeye wakamuenza mulume ne mukaji, kala wawa ku tshibangidilu, ntshia bushuwa, mu tshimfuanyi tshiende yeye muine. Enda Nzambi udi nyuma. Ne hashisha, Genese ibidi, kakuvua muntu bua kudima buloba to, ke Nzambi kumutekayi mu mubidi, wakenza muntu, ki mu tshimfuanyi tshiende to, kadi kumuhatula mu luhishi lua buloba, ntshia bushuwa, kumuhesha tshianza bu nsoku ne dikasa bu dia ours, anyi ne ntshinyi tshionso, ntshiena mumanye to. Kadi yeye wakamuhesha biumvuilu bitanu bua kuhetangana ne tshisombedi tshiende tshia ha buloba, ke hashishe muntu au kuenzaye mpekatu. Nenku Nzambi wakatuluka ne wakavuijibua muntu bua kumusha mpekatu wa muntu. Amen. Umuhikula. Meme ndi Alfa ne Omega. Meme kumutangila mu Buakabuluibua emu nshapita muinayi, hakakudimuka Yone bua kumona tshiakabidi diyi edi divua diakula nende adi. Yeye uvua musomba ha nkuasa wa butumbi, ne muanza-nkongolo muikale ku mutu kuende, ne muanza-nkongolo udi ne mekala mahuangane muanda mutekete, ne mekala mahuangane muanda mutekete aa avua aleja bikondo muanda mutekete bia ekeleziya. Ntshia bushuwa tshiakabidi. Nenku tshivua ntshinyi? Ntshiotshi etshi, muanetu, etshi ntshihiatshihia. Tangilayi, mekala mahuangane muanda mutekete, muanda mutekete, henda muanza-nkongolo udi uleja tshihungidi. Nzambi wakahesha Noa muanza-nkongolo diambedi bu tshihungidi, nenku biobi bintu ebi bitshidi anu ha buloba aha, anu bu muakalaya Nzambi diambedi amu. Nenku hadi mvula uloka, ne yeye udi umona ntafu au, yeye kuamba ne, Ntshiadiakububutulaku kabidi ne mayi to. Ki hashishe kutangileye Yesu, wakadi ne mekala muanda mutekete a muanza-nkongolo ku mutu kuende. Yeye uvua mu tshiotshi etshi tshivua tshihungidi tshia Nzambi atshi, ne yeye uvua muimane munkatshi amu mu bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete, ne uvua umueka bu dibue dia yasapa ne sardoine. Yasapa uvua Lubena, ne dibue dia sardoine uvua Benyamina. Au uvua wa kumpala ne wa ndekelu ku bankambua, ne Alfa ne Omega, tshibangidilu ne ndekelu, ne mekala muanda mutekete a muanza-nkongolo, bikondo muanda mutekete bia ekeleziya. Tshihungidi nende mu bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete ne mitoto muanda mutekete, ka tshifuanyi kayi husue bu tuetu mua kukufika hanyima ha katantshi hamuaha bu Mukelenge mua kuanyisha. Eyo. Alfa ne Omega, tshibangidilu ne ndekelu, mudi Mukelenge wamba, udiku, wakadiku, ne utshilualua, wa bukole buonso. Eyi, yeye udi nganyi? Dibulula edi ndia nganyi se? Yesu Kilisto. Nenku aha, yeye ki muprofeta kampanda to. Aha, yeye udi wa bukole buonso, Nzambi mumueneshibua, Alfa, Omega. Meme ndi wa kubangila ku A to ne ku Z, ndi eu wakadiku, udiku, ne ulualuawu. Meme ndi wa bukole buonso. Tshitoka to, ki muomu anyi? Kakuena mpunga wa dikokanganahu to. Mukalenga, wakadiku, udiku awu, ne ulualuawu, wa bukole buonso. Mpindieu Yone udi wakula. Telejayi. Meme Yone, udi kabidi muanenu awu, ne muabanyanganyi nenu mu dikenga ne mu bukalenge ne lutulu lua Yesu Kristo. Mvua mu tshisanga tshidibu babikila ne Patemo bua diyi dia Nzambi. Tuamba bitungu, nudiku mua kudifuanyikijila muntu muedibue mu kaba ka mushindu au bua diyi dia Nzambi anyi? Eyowa. Bua diyi dia Nzambi ne bujadiki bua Yesu Kristo. Wakihatshibua kuntu aku bualu uvua uyisha diyi kudi batendeledi. Ke tshidi diyi diamba ntshiotshi atshi. Ki muomu anyi? Uvua hambelu ahu bua kuyisha, muihatshibua, muihatshibua mu ekeleziya, mu bantu, kule ne bukua bantu bujima. Amen. Kadi yeye kakihatshibua kudi eu uvua mumunanga ne mumusukule mu mashi ende sungasunga to. Yeye uvua ne buikadi buenda mu tshisanga tshidibu babikila ne Patemo bua bualu bua diyi dia Nzambi. Ndi ndikonka ne mbayishi bungi kayi lelu eu badi bafuanyina kuya kuhueka to ne hadibu nansha benza kantu kakese, kantu kakese kasaluka, bidi bitutatshisha bikole. Kadi siki muntu eu wakasabishibua mu mafuta munda mua meba 24 ne muimanshibua hambelu mu tshisanga tshia Patemo ne Mukalenge utshivua anu nenda. Ndi musue musambu wa kale uvubu bimba ha tshibidilu ne, Yesu yeye muya nanyi, ninye muaba kana wonso. Tudi tuwimba, kadi ndi ndikonka ni tudi tshia bushuwa tuwimbilamu. Ku wanyi muenenu wa meji matoka, kabiakunenga ntanta mula to, to ne hanuaheshibua mpunga bua kutshijadika. Hananku bikengela nuikala batuishibua menamena. Dikenketayi, londoshololayi, numone bintu bionso ni bidi ne bijalama. Mpindieu mbishi bine sue ndi anu ne tshia kutuadijila aha mpindieu. Yone udi wandamuna ne wakamba ne yeye uvua mu tshisanga tshia Patemo bua diyi dia Nzambi ne bua bujadiki. Mvua mu nyuma, meme ntu munanga atshi. Mvua mu nyuma mu dituku dia Mukalenga. Wakula bua dituku dikuabu mpindieu ne balunda banyi ba Adventiste, bualu tudi batuishibue ne netubuelamu anyima ha katantshi. Eyo, mu nyuma mu dituku dia Mukalenga, mubuele mu nyuma, ne meme kumvua hanyima hanyi diyi dinene dia mpungi. Katulekedi bifuanyikijilu ebi mpindieu to. Tudi tushindika mpindieu bua tuamanya tshitudi munkatshi mua kuakula bua diba dingafika muaba eu. Nudi bamone tshituakula atshi anyi? Nganyi muine awu? Muntu eu nganyi? Dibulula dia Yesu Kilisto ntshinyi? Yeye udi nganyi nansha bishi? Ndilue bishi? Didi diumvuija tshinyi buanyi meme? Kumona ne didi diumvuija tshintu kampanda kuudi. Nuamonu's, kumona tshidi tshienzeka kuntu aku buanyi meme. Monayi's. Mvua mu nyuma. Nansha wewe muikale munsantu wa bishi, nansha wewe wa difuana dia Nzambi dia bishi, nansha wewe muambi anyi muikale tshidimba tshia bishi, tshionso tshiudi atshi, kuadiakukumbana bua kufika muaba kampanda ne Nzambi haudi kuyi muanji kubuela mu nyuma nansha. Ntshia bushuwa. Ntshiena nsua kuamba ne nkubuela mu disaluka to. Ndi musue kuamba kubuela mu nyuma. Nuamonu anyi? Nuamonu anyi? Nuamonu's. Udi ubuela mu disaluka, wenza tshintu tshionso naka. Kadi haudi ubuela mu nyuma, udi umona bintu. Ntshia bushuwa. Ndi mua kudifuanyikijila mukulumpe Eliya, muprofete wa kale au, kuntu aku dituku adi havua, havua, havua muana wa Akaba, bobo abu, benza tshihungidi ne bamue bena buhidia, ne Yehoshafata ukavua musuikakane nabu. Nenku bakaya mu tshihela bua matuku muanda mutekete, ne kabakatuala kaleji nord nansha kamue to, munda mua matuku anu muanda mutekete tshianana, bikumbane bua kutangila bualu buabu munda mua matuku muanda mutekete. Kabakakonkaku mukalenge to, bakaya anu nanku nansha bishi. Amu ki musombela bantu anyi? Ka ni nkuambile se, owu mudimu mutamba buimpe, ni ndekela anu ekeleziya eu nye kuwawa naka. Mpindieu, mbimpe ukonke mukalenge ha bualu abu, ujandule tshidi bualu. Bakaya kuntu aku ne kujandulabu ne bakabuela mu lutatu, mushimi wa mayi kukamawu. Ki lutatu ludi nalu ma ekeleziya lelu eu ndolu alu. Baya benda banyunguluka munkatshi mua kuenza malu bu ntshaka, kabayi bakonka mukalenge bua bualu abu, ne mushimi wenu wa mayi udi ukama. Udi udikonka ne mbua tshinyi kutshiena uheta mabenesha auvua ne tshibidilu tshia kuhetaheta au, ne bukole bua Nzambi bukuata mudimu munkatshi muenu. Hamuaha mushimi uvua ukutuadila bintu mukama. Udi mumanye se, diba diudi uhatuka hambelu, mayi. Ntu mbuela mu tshihela minga misangu muamua mu Arizona, nenku ki meme kumona ne tshisosa tshionso tshidi mu tshihela amu tshidi tshitahangana ne tshikutua. Musangu wonso udibu kaditutaku ne tshikutua, mbualu katshiena ne mayi bungi bukumbane bua kutshikuba nansha. Meba adi ahatuka bua kutuangana. Nudi nualukila aha anyi mu Oregon anyi muaba kampanda mudi mvula iloka diba dionso, ne tshionso tshia kudibi tshia mushindu wa muomumue wa bisosa abi kabiena ne meba to. Nuamonu's, mayi adi abilama binefuka. Nenku s'ki lutatu ludi nalu ekeleziya ndolu alu. Diba diudi ushala muminyine ne musuika mionji ne bikuabu bionso, udi ukuata mashika menemene ne malu a kuisu kuisu ne kuyi kutshiuka malu to. Kuena uheta dibenesha dia nyuma nansha dimue to. Diba adi muoyo webe udi uula tente ne difika dia munda ne tshiji tshikole ne bantu bonso. Ka ni nsombuela mulume au, ni nsombuela mukaji au, ndi ndekela kuya mu ekeleziya au, tshidi anu mushiki wa meba adi masombele mu tshihela. Ntshia bushuwa. Tshidi tshikukengela mmayi malenga a nkulukulu a nyuma muimpe akulokela hambidi, atekesha muoyo wa kale udi muhaha au. Amen. Ntshiena, ntshiena nteta bua kuenza bikasa to. Ndi nteta kunufikishila tshintu etshi. Muanetu, ni ujandula, wewe muangate tshimanyinu tshia nyama wa luonji, muaba uwikala muimanyina, ne kakuyi mpata to, wewe kuena ne dikuatshisha to, ne kuena ne ditekemena nansha dia kana to haudi utshiangata. Kakuena mushindu wa ditshiumusha to, kuena mua kuhatukamu to. Ntshia bushuwa, sudi mua kuamba kutshiheta anu ku dibunya dia disu diebe tshianana. Wamonus, ananku wataha ntala wadimuka. Mpindieu, sike tshiotshi etshi, ne muhesha, monayi, mu tshihela, ngambi ne, mayi au, mushindu uvua mayi au ashala mabila mabinefuka. Ke tshitudi tuenza lelu eu, kubuela mu nyuma. Yone kuambaye ne, mvua mu nyuma. Pavua Eliya mu tshihela momua, kuhuekabu, Yehoshafata kuambaye ne, Tuyayi tukakonka muprofete awu. Kuhekabu kumpala kua muprofete. Eh, mpindiewu wakabinduluka ne tshiji tshia buakane buende. Kutangilayi kuvua mulumiana waku, kadi kuambaye ne, Bua tshinyi kuyi uya kudi Nzambi wa mamuebe? Bua tshinyi kuyi walukila ku ekeleziya webe sungasunga wa kale mukuata mashika wa muenekelu wa kuisu kuisu awu? Udi mulue kundi bua tshinyi awu wabuedi mu lutatu? Atshi katshivua tshintu tshimpe tshia kuamba to. Kadi si atshi ki diyi divua dikumbane bua kumvuija tshiotshi atshi. Udi muhueke kundi bua tshinyi? Kuena uya kudi Nzambi wa mamuebe bua tshinyi? Nuenu bonso si nudi ne ekeleziya milenga ne bansaserdose badishibue bimpe abu ne bikuabu kuntu kuaka. Alukilayi nukabakonka bualu ebu. Bua tshinyi nulualua kundi meme eku? Yoyoyo, ekelekele, uvua muenze bu udi munyangakaje bionso. Tshia bushuwa menemene, ki mmuomu anyi? Yeye ne, bu kabuyi buanyi ntshivua munemeke buikadi bua muntu wa difana dia Nzambi au, Yehoshafata au to. Ntshivua mene mufuanyine kukutangila to. Ka ekelekele, mmu ngikadilu kayi wakabuela muprofete au sue? Mpindieu Yezu udi usanganyibua mu lutatu lua mushindu au alu. Yeye kuamba ne, Ee, ntuadilayiku muimbi wa lunzenze. Bamue bantu kabatu bitabuja mijiki mu ekeleziya to. Kadi yeye wakamba ne, Ntuadilayi muimbi wa lunzenze. Nenku, hakatuadija muimbi wa lunzenze kuimba umue wa ku miyenga mimpe ya kale, Hehi nebe, Nzambi wanyi, muonso munudi basue kuubikilamu, ntshiena mumanye to. Hakabanga muimbi wa lunzenze kusambila, Nyuma wa Nzambi wakahuekela muprofete. Nenku, hakamuhuekela Nyuma hambidi, wakabuela mu tshikena-kumona, wakabanga kumona malu. Bikengela uheta Nyuma wa Nzambi, anyi? Wewe udi wamba ne, Ntshiena mua kumvua to mudi bantu mua kuamba ne, Amen. Buela kuanu mu Nyuma musangu umuehela. Ntshia bushuwa, meme ntshiena mua kumona mudibu mua kuimana mu tshialu tshia ndundu ne kututangana bianza hanyima to, ne kuela mbila mikole ne kutula bifulu ne kuenza malu a lukutukutu, bumueka bu dibuluka kundi meme. Eh, muudi wamba, kuena munangi muimpe menemene wa ndundu to. Meme ndiena mua kuamba nunku. Kadi bishi wewe bu muena Kristo? Eyo, ntshia bushuwa. Bikengela ubuele mu nyuma wa tshiotshi atshi. Mushindu au ki udibi pauvua uya mu dija dia maja. Tshiena ngela meji ne udi mufuanyine kuya mpindieu to. Ntshia bushuwa ne kuena mufuanyine kuya to. Kadi ni uvua, uvua ne tshibidilu tshia kuya, bavua ne tshia kuimba mijiki ya bela mbila mikole, ne batutakaja binjanja ne batuta ngoma, ne benza tshintu tshia mushindu kana wonso tshivua kuatshi, ne bakaji bahatuka muaba au bavuala bu badi kabayi bavuala ne bikuabu bionso, ne baja maja hanshi ahu ne bikuabu, babuela mu nyuma wa maja. Eh, ntshia bushuwa, udi ubuela mu nyuma wa tshiotshi atshi. Atshi si nyuma wa diabulu. Ndi ne disanka bu munudi bamba ne, Amen, bualu mbulelela, ne ntshijadika ku Bible. Ntshia bushuwa. Eyo. Wewe udi wamba ne, Eh, meme ntshiena ntshitabuja to, muanetu. Eh, wewe, ki ntshiudi wewe wamba to, anyi tshindi meme ngela meji nansha. Ntshidi Diyi dia Nzambi diamba, ki tshidi tshikosa bualu ntshiotshi atshi. Ki diyi dia ndekelu ndiodi adi. Eyowa, mukalenge. Yeye wakamba ne, Nuenu bananga buloba anyi bintu bia ha buloba, dinanga dia Nzambi kadiena nansha mene munda muenu to. Ntshia bushuwa. Nenku nudi bavuluka mukaji mutekete au wa kale wakalongesha muanende wa bakaji bua kuja maja ne bintu bia mushindu au. Kadi kuhuekayi kuntu aku ne kuja maja kumpala kua mfumu au ne kulombayi mutu wa Yone Mubatiji. Makumi muanda mutekete ba ku bana bende bakafua bandumba ne bakuatshika. Nudi mua kumona tshiditshi tshienza mushindu au. Mamuende wa Mose wakashala kumbelu ne wakamulama ne kumulongesha diyi dia Mukalenge. Nudi numona tshiakamuenzekela ne bendese mu yeye kuhatukamu. Abrahama ne bakuabu anu nanku. Eyo, mbilala nunku tshiudi musue kuenza. Udi muntu mudishikamina. Udi wenza tshionso tshiudi musue kuenza atshi. Momo, Nzambi muteka kumpala kua muntu, bu mu budimi bua Edena, mutshi wa muoyi anyi mutshi wa lufu. Udi wenza disungula diebe. Nuamonu anyi? Tshionso tshidi musuka webe munanga atshi ki tshiwadia ntshiotshi atshi. Monayi mpindieu. Nenku bavua. Ndi musue kubala tshiakabidi etshi mpindieu. Yeye uvua mu nyuma, nyuma wakalua hambidi hende, wakabanga kumona malu. Mpindieu tangilayi. Mvua mu nyuma mu dituku dia Mukalenga ne nakumvua meme kubuela mu nyuma mu dituku dia Mukalenga, ki meme kumvua hanyima hanyi diyi dinene dia mpungi kampanda. Mpungi, mpungi utu dimanyisha. Ngabudiele, ku dilua dia Mukalenge, niele mpungi wa Nzambi. Etshi tshivua mpungi wa Nzambi udila. Mu ngakuilu mukuabu, ye udi habuihi ne kumanyisha kua kuya kua tshiendelele kua ba ha buloba. Mpungi, ntshinyi atshi? Dilongolola. Ninkuheshe dibulula dia Yesu Kilisto bua kuhesha ekeleziya. Ningakula neba kuikala buloba ne tshiakuya bua aba badi bakidila ne aba badi babenga. Mpungi wa Nzambi, basohu, muntu yonso eu, hadi mpungi udila, udi ukuata muele wende wa mvita ne wimana ha kaba kampanda, uteya ntema. Mpungi. Paulo muamba ne, mpungi yeye mufile muadi mulubidila, wadilongolola ku mvita nganyi? Mushindu au ngudi bilelu eu ka muanetu handi nkenzakana mona ekeleziya yonso ya mashika ya muenekelu wa kuisu kuisu yakayitshuka malu eyi ne bintu bia mushindu au ne bikala ne tshimuenekelu tshia difuana dia Nzambi kadi bavila bukole buadi. Mmunyi mudi muntu mua kudilongolola uhatula muadi mulubidila? Wewe udi wamba ne, eh, mpindieu ndi nshala wa mu ma ekeleziya. Nenye kuntu aku bua kuteta ba-Methodiste anyi ba-Baptiste anyi ba-Lutherien anyi bena Mpenta, ne ngenza tshintu kampanda, ne ngenza nkuaka wa mushindu kampanda. Ka, ki ng'atshi to. Muntu yeye kayi muledibua tshiakabidi to, nansha yeye Methodiste, Baptiste, muena Mpenta anyi ni ntshinyi tshionso tshidiye atshi, bikengela uledibua tshiakabidi, kuakubuela mu Bukalenge to. Amen. Tangilayi, diyi dia mpungi dingambila ne, Ndi Alfa ne Omega. Tshintu tshia kumpala tshidi tshihatuka, udi uditeja muaba eu ne, Ndi au, wa kumpala ne wa ndekelu. Tshintu tshia kumpala, hakadila mpungi wa Nzambi, yeye wakakudimuka, ki yeye kuamba ne, Meme ndi Alfa ne Omega, ndi kubangila ku A to ne ku Z, ndi bionso abi mpindieu. Anji imana unteleja katantshi. Eyo, wa kumpala ne wa ndekelu, tshiudi umona, ufunde mu mukanda. Siki mukanda utudi tubala eu, ne utshituma kudi mpenyi? Tshitumina kasumbu kasunguluka kuehi kutshialusha kudi bena kalanyi to kudi ekeleziya kudi ekeleziya Monayi, tshiudi umona tshifunda mu mukanda ne utshitumina ekeleziya muanda mutekete idi mu Azi. Tshivua tshikale tshifuanyikijilu tshia ekeleziya. Mpindieu, netubuele mu tshiotshi atshi mu tusunsa tukese emu, tuleje muvua dihungila dikulukulu difuanyikija mu bikondo muanda mutekete, bikondo muanda mutekete biteka, anyi ekeleziya muanda mutekete misomba kaba aka mu Azi, tshidi Bible ulongesha bitoke too. Tshivua tshikale mundidimbi anyi tshifuanyikijilu tshia bikondo muanda mutekete bia ekeleziya bivua bilua abi, ne ku dikuatshisha dia Nzambi ne ku Bible nkutudi mua kujadikila ne, tshikondo tshionso tshia ekeleziya tshivua tshilua anu menemene muaba uvuatshi tshiamba ne netshikalawu. Anu menemene muaba udi Bible muambe ne ke uvuabi mua kuikala, ne tuetu tudi ku ndekelu kua tshikondo tshia ndekelu tshia ekeleziya. Ne kualukila mu Dihungila Dikulukulu, kuangata tshilota tshia Danyele ne kumuleja tshikena-kumona tshia bukalenge bua ba bisamba bia bende, muakamonaye tshimfuanyi tshimane ne mutu wa ngolo, tshiadi tshia argent ne bibelu bia tshiamu tshia mitaku, ne makasa ne mikolo bia tshiamu tshifiike ne dima, ne kuleja muvua bukalenge ne bukalenge bua ku makalenge au malondangane ebu ne bukuabu, anu menemene muvua Bible muambe. Nenku tangilayi mutu wa ngolo, Babulona, Medayi ne Pelasa, Ngelika ne bukalenge bualabale bua bena Lomo, ne bukalenge bualabale bua bena Lomo abu buakatayika mu makalenge dikumi, mu Lomo wa ku esete ne wa ku wesete ne bikuabu. Ne muomu amu muvua tshiamu tshifiike ne dima, kadi kabivua mua kusambakanaku to. Bena Mishonyi ne buena Katolike muinshi mua bukokeshi bumue bumue bua ba bisamba bia bende abu, ke kuambaye ne, nansha mene kuteta bua kusunsula bukole bua muntu ne mukuende, bavua babuele mu dibaka eu ne mukuabu, anu menemene tshidibu benza lelu'eu etshi menemene. Ne bukalenge abu mu matuku a bamfumu abu, Nzambi wa mu diulu wakalamuna dibue ku mukuna kakuyi bianza to, diakatuta luhingu elu ku makasa ne kuvingutuila makalenge onso a ba bisamba bia bende au hanshi. Ke bukalenge bua Kristo kulombola ne kukokesha ne kudiundabu ne kubuikidija buloba ne mbuu ne diulu. Makalenge a bisamba bia bende akafubidila anu bu mudi bisota, bu mudi tshizubu ha muaba udibu bashuhila mu muvu wa luya. Tshimfuanyi kayihu tshitudi tuetu ne muoyo mu tshiotshi sue? Atshi ntshilelela. Kadi lelu eu nudi numona bena Katolike ne bena Mishonyi baselangana munkatshi muabu, bateta bua kushimbula bukole abu bua kukolesha bana benu, bikengela kulaya bua kubakolesha mu mushindu kampanda anyi mu mushindu kansanga. Netubuelamu hanyima ha katantshi kakese mu ndambu wa malolo. Monayi atshi, mushindu uditshi ne mushindu udi tshikuabu atshi, bukole bua tshiamu tshifike bukokesha ha bukuabu, butshisunsula tuhesa ne butshihehula tshionso. Kadi muana wa mukoko wakalua ne wakimana ne tshisamba tshia tshijila mu dituku adi, ne mushindu muine wakaya bukole bua bena Lomo abu mu ditunga ne ditunga dionso, kakuena bukole bukuabu ha buloba, ne mushindu anu umuehele udibu mua kuhitshilamu nku tshiena Katolike, Ekeleziya wa Katolike udi mu buloba wenda utangalakamu. Ntshimfuanyi tshinene tshilenga tshilaya muaba eu. Mpindieu nuenu bena Mishonyi, lamayi anu bisabata ku makasa, bualu, muanetu, nuenu sunudimu ne makasa abidi, ne ndi mua kutshijadika ku Diyi dia Nzambi, nuenu nudi anu menemene anu mudi bakuabu bonso amu. Mpindieu tangilayi mpindieu ne, wa kumpala ne wa ndekelu, biudi umona abi bifunda mu mukanda. Mpindieu yeye wakamuambila ne, Funda etshi mu mukanda ne utshitumine ekeleziya idi mu Azi, ku Efeso ne ku Sadi ne Pegamo ne bikuabu, ne Filadelefia ne Laodikiya. Mpindieu netuimanyine muaba au bua kasunsa kamue anyi tubidi, tumona bienu bungi bua diba dindi nadi, bualu ndi musue kufika ku meji a ndekelu aa kaba aka ha Efeso ne kuya natshi too ne ku Laodikiya, bua kumona ni katuena batentudibua mu ekeleziya umue umue au, nuamonus, kumona ni katuena ne muoyo mu dituku edi. Ka, ekeleziya wa Nzambi udi ne muoyi, juka ukenka, tangilayi! Kanuena nufika ku diumvua to. Mvua njinga ne ngikalaku ne tshikumina tshia mushindu kampanda tshindi mufuanyine kunuhesha mu mushindu kampanda. Ndi njinga bua Nyuma Muimpe kuluaye mu bukole buende bunene abu ne kunutuntumunaye mu kaba kanudi mua kuhukila Bible eu ne kuamba ne, Lekela ntangile mu etshi. Hanudi numona ne, The signs that the Bible foretold, Gentile days numbered, with horrors encumbered, return, O dispersed to your own. That's right. The day of redemption is near. Man's hearts are failing for fear. Be filled with God's Spirit, your lamps trimmed and clear. Look up, your redemption is near. Right. Ntshia bushuwa, ka ndituku kayi husue, ufunda, utumina ma ekeleziya. Now, Mpindieu, anu muakabanga Izalele mu bulenga buende amu kale wa ku tshibangidilu mu tshikondo tshia Abrahama, kuhueka too ne ku bankambua, nenku mu dituku dia Akaba ye kubuela mu bikondo bia midima, tshikondo tshitamba kuikala tshia midima tshiakamona ekeleziya atshi. Kuhatukamu, nenku mu tshine tshikondo atshi, mushindu wakasela Akaba Izabela, kubueja dikukuila dia mpingu mu ekeleziya wa ba-Ortodokse. Tshintu tshimue tshimue atshi tshia ne, Tshiena Mishonyi tshiakaselangana ne tshiena Lomo munda mua bidimu 1500 bia bikondo bia midima abi mu ekeleziya wa Pegamo ne kuhatuka ne dikukuila dia mpingu mu muenekelu wa buena Kristo. Kutungunuka kukabuela mu tshikondo tshia tshivumvu tshidi munkatshi mua kuenda kula kumpala kuetu eku. Nenku tudimu mpindieu mena, tudi mu tshikondo tshia tshivumvu. Kanuena nutshitabuja anyi? Mpindieu ningikala mua kusomba ha nuenu badi hambelu mu ekeleziya mikuabu abu. Nuenu nudi mu tshikondo tshia tshivumvu. Henda, batangidiki benu badi bakusulula buloba bujima pa buloba bujima munkatshi mua kuyisha bintu bia mushindu au. Kanuena ne kunuyaya to. Nudi nuela mikunda, nuenu ba-Baptiste, nudi nuela mikunda ne muliyo mukuabu wa bantu mu tshidimu tshia 1644. Tshinudi natshi ntshinyi hano wa ba-Hitchis? Nudi anu ne musumba wa bangenza mpekatu badi babuela, bafunda mena abu mu mukanda. Ntshia bushuwa. Bamba mudibu ba mu ekeleziya wa ba-Baptiste, ki nganu wa tshihatuhu to, kadi bakuabu mba-Methodiste, ba-Carmelite ne musumba mujima au, anu ba muenekelu wa kuisu kuisu ne kabayi batshuka mianda. Billy Graham wakadi ne tshiotshi atshi ne bantu 300,000 bavua bakudimuna mutshima, muakambeyi, mu mbingu isambombo. Kadi mbingu isambombo hashisha, kayiku mua kuheta 30 to. Bua tshinyi? Bua tshinyi? Kabavua baheta kantu nansha kamue to anu kuine kuonso aku, anu musumba wa bangenza mpekatu tshianana. Hakayabu kafundisha dina mu mukanda ahu ku disaluka dia ditabuluja kampanda adi. Yeye kuamba ne, Bukalenge bua mu diulu mbufuanangane ne muntu kampanda wakela bukondo mu mbuu. Hakahatulaye, yeye uvua ne bintu bionso, uvua ne nkuvu ya mu mbuu, uvua ne nshisha, uvua ne nkuvu ya mu mayi, uvua ne ntanda, uvua ne bishishi bia mu mayi, uvua ne nyoka, ntshia bushuwa. Kadi muomu amu, Yeye kabidi ne ndambu wa mishiha. Nenku hadi muntu uyisha ditabuluja muinshi mua bukole ne dileja dia hatoke dia Nyuma Muimpe, bukondo mbuediibua bunyunguluila bantu. Ntshia bushuwa. Kadi hikaleye udi tshishishi anu kuine kuonso aku, udi tshishishi ku ndekelu kua ditabuluja. Hikaleye udi ntanda wa ha mayi, katantshi aka anyi, neabanga kukenzakana eku ne eku, wamba ne, Meme tshiena ngitabuja tshintakanyi tshia kalakala etshi to, nansha biakumona lufu, kadi kutuhika kudiela mu mayi. Yeye muikala nyoka, neamba ne, Mvua mukuambila bua bualu abu. Ne diakamue yeye neaya. Yeye uvua nyoka anu kuine kuonso aku. Ke tshivua ngikadilu wende. Yeye kakuikala kutshinga tshintu to anu hadi ngikadilu au ushintuluka. Muntu kena mua kushala wa mu ekeleziya anyi kusaluka yeye yonso anyi tshintu tshikuabu kana tshionso kadi kushala yeye muena Kristo to. Tshidi ne tshia kuikala diledibua dishimata dia nyuma, meji matoka, difua dia menemene, diela dia mbila dia menemene, ushala mulala muaba au too ne mudiye ushala mufue njila ibidi. Vulukayi ne, muoyo udi mua kuhatukila anu mu lufu. Luteta lua ditala, lolu lushala, lushala nkayalu, kaluakuikala ne mushinga nansha mukese kuhita wa luteta lua ditala lumualu au to. Luteta lua ble lolu kaluyi lumata mu buloba to, ludi lushala nkayalu. Kadi hadi lulumata muaba au, ludi lubola, lutahila tuishi, ne munkatshi mua diodi dibola adi ki mudi mutoloku wa muoyo udi uluhesha muoyo ne ulela bintu bia bungi. Ekeleziya yeye kayi muledibua tshiakabidi, mufue kutuitabayi yenda ne teoloji ne bikuabu, ne muikale muledibua tshiakabidi ku Nyuma wa Nzambi, neikale mukulakaji mukuata mashika wa malu a kuisu kuisu, kayi unemeka Nzambi, kayi utshuka mianda to. Amen. Ntshia bushuwa. Atshi si nyishilu wa tshiena-kale wa mfualakasa, kadi si nya kusungila muanetu. Ntshia bushuwa. Nyakulama hikala bihehele bikole munkatshi mua kututa bikole, ne wele miji ne mujama mu buloba. Umusha malaba onso kumpala kua wewe kuhongolola bitotshi biebe bia nshamenda abi. Monayis, ntshia bushuwa, ne longo ludi luhueka muinshi bimpe ne lukuata ndin. Ka muanetu, ndituku kayi sue ditudi ne muoyo edi dia tshikondo tshia ekeleziya tshia malu a kuisu kuisu wakayi utshuka malu to. Eyowa, Mukalenge, kudi ekeleziya muanda muteketa, muakambeyi, tuma mukenji eu. Mpindieu, mu tshikondo tshia ekeleziya atshi, bakabanga kubuela, bakabuela mu dibaka ne dikukila dia mpingu. Badi benza tshintu tshimue tshimue atshi mpindieu, mbabuela, benza tshintu tshimue tshimue atshi. Kadi ha kumusha tshiotshi atshi, buena Kilisto bua kuisu kuisu mbubuela, babanga kufubidila too ne mutudi tukafika ku tshikondo tshia ndekelu tshia ekeleziya. Mpindieu, ekeleziya wa tshiena lelu au, utudi tuetu tubikila ne, dingumba au, tuetu bantu bena tshijila, nudi bamanye se, tudi tubabikila ne, ba tshiena lelu, kadi badi baya kuntu kuaka ne batuadija ditabuluja bobu habu. Wewe udi wamba ne, kabena ne kudibu baya to. Kadi mpindieu anji indila kakese. Tshitudi natshi tuetu ntshinyi? Katuenaku ne tshintu nansha tshimue to tshitamba tshidibu natshi. Atshi ntshia bushuwa menemene. Ntanta yonso tutshidi anu mu dikokangana ne dibinduluka ne dienzelangana dia malu a lukutukutu munkatshi mua muntu ne mukuende. Tutshidi tuenda anu bu bantu, too ne hadi muntu mua kuhika ku tshioshelu ne kudilongolola ne Nzambi, too ne hikalaye mua kulengulula tuntu tukese ne kuya mutungunuke bu mudi muena Kristo ne tshia kuenza. Luesu lua mishila kaluenaku mua kuamba mbidika wa dihikila kafe mudiyi mufika nansha. Tshia bushuwa, kanubedi ku tshibingu to. Tuanjayi kukezela bibandilu ku wetu mushiku wa mbelu diambedi. Mfuilayiku lusa, benyi wa yaya. Ndi ntaha ku ekeleziya ka dihi kakese ka evanjeliyo mpindieu. Monayis, atshi ntshia bushuwa. Ke tshidi tshinukengela menemene ntshiotshi atshi. Ka, mudi wamba, tuetu tudi nenda. Nenku nujuka muaba awu ne nuimba piano ne bukole anu ne muenu muonso, ne mushiki wa ngoma bimonangana, ne nunyemakana nubanda nuhueka hanshi ahu, kadi kuhatuka kuyi kakokangana ne muena mutumba nebe. Udi ne tshintu kampanda anyi? To, mukalenge. Tshintu tshimuehele tshitudi natshi ntshivumvu. Hatshidi anu mijiki munkatshi mua kutunkumuka, ke tuetu abu tunyemakana. Diba didi mujiki wimanakana, tudi tuimanakana. Muanetu, kubikidi muntu mukuabu tshintu kampanda to. Tuanji tutahabi disu ku tshiibi tshietu sungasunga diambedi. Amen. Ndi nnuambila, bidi bitukengela ditabuluja dia tshiena kale mutuvua ne tshibidilu tshia kuenza mu ditunga emu, pavuabu batua mpala yabu hanshi butuku bujima, ki mbua kuenza malu a matshimbu to, kadi hadi kanyinganyinga ka difuana dia Nzambi ka menemene. Kadi ki nkualukila ku tshioshelu ne kushalaku to, kadi kuhatuka ne kuya kalongolola tshintu atshi ne bena mutumba bavuabu benzela bibi abu ne kulongolola tshintu atshi. Si udi mumanye ne atshi ntshia bushuwa. Tshidi tshiosha, kadi muanetu, netshikuambuluisha. Ntshia bushuwa. Bikengela umanye atshi, we mulunda wanyi. Eyowa, Mukalenge. Wa tshivumvu au si ngikadilu wa wenza buowa bua ekeleziya kusanganyibua Nuenu kanuyi batabalele to. Branham Tabernacle eu udi anu bu mubuele mu ditankakana dimue dimue adi. Telejayi, nudi bamanye bintu ebi. Ntshilongeshibua ku tshidimu ku tshidimu, ku tshidimu ku tshidimu, ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, munkatshi mua kunudimuija bua dilua dia bintu ebi. Hadi Bible muamba ne nekuikale tshikondo tshivua bantu mua kumuka ku esete kuya ku wesete, ne ku nord ne ku sud, bateta bua kuheta diyi dilelela dia Nzambi, kadi kuhangila bua kudiheta. Mbimpe wikale muele longo bua umone mua kumanya muaba udi muimanyina. Kadi hadi muntu anu uledibua ku tshiakabidi, kayi musaluka to, katshiyi tshisankasanka kampanda to, kabiyi ku difunda dina diende mu mukanda wa ekeleziya kampanda to, kabiyi ku diya kashala mu ekeleziya mutambe bunene wa mu tshimenga to, kadi diba didi muele mbila mushikile ne musengelele ne binsonji ku mesu, too ne hikala Nzambi mumufuile luse ku mpekatu yende, mukezule musuka wende wonso ku nsombelu wa mpekatu, ne mumuuja tente ne Nyuma Muimpe, ne dinanga, ne difuana dia Nzambi, mu mushindu wa ne udi ukaluja biamu bia kale bia kukanga nabi ndundu ya mashinyi bivuaye muibe ku bena mutumba abi, ne uya kalongolola bintu ebi ne ushala ne nsombelu wa difuana dia Nzambi kumpala kua bantu. Katuadiakuheta ku ditabuluja mu ditunga emu to anu hatuaheta tshiotshi atshi. Tshilumbuluidi tshidi tshibangila ku nzubu wa Nzambi, ku Diyi dia Nzambi. Amen. Ki mukanda wa dibala to, kadi Bible. Ki ntshidi ekeleziya kampanda ulongesha mu teoloji wabu to, kadi tshidi Nzambi wamba. Diba adi nenuheta ditabuluja muikala makole manene ne malu a kukema ne bimanyinu ne bishima ne bikuabu bionso bikala bienzeka. Tudi ba tshivumvu, bualu tudi ba tshivumvu mu etshi tshikondo. Nzambi muamba ne, Nenkutuile mukana muanyi. Tshikondo tshia ekeleziya etshi netshibengibua, ne kuikala bashadila batshi bikale mua kusungidibua. Pananku mbimpe kudijojayi nkayenu bimpe menemene bua kujandula ni nudi bamu bashadila abu mpindieu. Nitubuelemu mu katantshi kakese emu bu Nzambi mua kuanyisha. Monayi anu tshianana mpindieu. Ki meme kukudimuka bua kumona diyi diakakula nanyi adi. Nenku meme mumane kukudimuka, tangilayi, ngakamona bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete, anyi biambudi bia miendu, mudi tshiena-Ngelika tshiamba. Mpindieu, ki dikudimuna dia kumpala ndiodi adi, bualu kabavua ne tundeyi ne bavua ne ka-tshiambudi kakese ka muendu. Mpindieu, bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete abi, ke mutudi tubibikila se. Mpindieu, mu muaba wa tshijila mudi mampa a bakuidi, ne ba bungi ba kunudi nuenu balombodi ba ma-ekeleziya nudi bumvua se, ne tshiotshi atshi, ne nuenu ba mu tabernakle emu bikale balongeshibue kudi mulongeshi muimpe kaba aka, Nudi bamanye bintu ebi. Bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete bivua bivua ne miendu mikese ku lusongo kuabi aku, ivua itema ne mafuta. Muzekayi muamua muakamona tshikena kumona atshi, ngela meji ne muomu ne wakamona mutshi wa oleve wa tshisuku ne mutshi wa oleve wa kumbelu au. Bena Yuda ne ba bisamba bia benda kumpala kua tshihungu tshia ba bisamba bia benda bavua ne mbabula ya ngolo, nenku mbabula yonso ya ngolo eyi idi ibuela mu tshitekedi tshia miendu etshi tshivua tshifila mafuta bua miendu yonso ayi. Ne yeye kavua mua kumvua muvua bintu ebi to. Mutshi wa oleve wa tshisuku ne mutshi wa oleve wa kumbelu au, ne mutshi wa oleve wa kumbelu au mu bushuwa bua bualu wakakoshibua, ne mutshi wa oleve wa tshisuku wakasomekibuamu. Ne manyi au bua muendu au, manyi atu aleja nyuma muimpe misangu yonso. Bitubuela mu tshiotshi atshi mu ditua dia tshitampi ha bantu mu ditanu dilolo. Monayi, kadi manyi aa adi aleja nyuma muimpe. Ke bua tshinyi tutu tulaba babedi manyi, mbualu adi aleja nyuma muimpe. Bible mmuamba mu Buakabuluibua nshapita muisambombo, Pakahita tshihuhu, yeye kuamba ne, Tshihiminu tshimue tshia ble bua dieye dimue, ne bihiminu bibidi bia orge bua dieye dimue, kadi kanuenzedi mvinyo wanyi ne mafuta anyi bibi to. Mvua kujinga ne tuvua kuenda diadiadia mu Buakabuluibua muonso emu bua mbingu mikese tshianana ne kubuelamu. Mvinyo ne mafuta au nganyi? Wamanya kukedi wenzela mvinyo wanyi ne manyi anyi bibi to, kusemenyi habuihi nabi to. Amen. Mpindieu, monayi bitekedi bia miendu bia ngolo ebi. Manyi aa mahongoluela mu bitekedi bia miendu ebi. Mpindieu, manyi ki tshintu tshivuabu bela mu muendu bua kutemawu. Mpindieu Alona uvua tshivua mudimu wende bua kutemesha miendu eyi, ne bivua bikengela bua miendu eyi itemeshibua. Tshilamayi mpindieu. Tangilayi, shalayi ne kanemu nuteleja. Miendu eyi ivua ne tshia kutemeshibua kudi kahia kavua Nzambi mutemesha. Bana ba balume ba Alona kubuelabu ne kahia kenyi, ki Nzambi kubashihila mu tshibi. Ntshia bushuwa, kahia kenyi. Kahia kakatemesha Nzambi akusu. Nenku tangilayi mpindieu, bitekedi bia miendu bivua bienda biya mu ntafu. Tshitekedi tshimue tshivua aha, bibidi, bisatu, binayi, lua kuulu menemene, bitanu, bisambombo, muanda-mutekete, mushindu eu. Mpindieu, bitekedi bia miendu bia ngolo abi kabaka, mudiyi wamba mu tusunsa tukese emu. Tuanji tutungunukayibi ne kubala ndambu, hamuaha ni nutshiheta, nenku telejayi tshidiyi muambe mpindieu. Eyo, ne mutu wenda, ngela meji ndi natshi kumpala kua mvense wa 12 aku ne, bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete, mvense wa 13. Ne munkatshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete, umue mufuanangane ne muana wa muntu, muvuale tshivualu tshihueka to ne kuinshi kua makasa, ne tshishukila lua ha tshiadi ne mukaba wa ngolo. Mutu wende uvua bu nsuki yende ivua mitoke bu miosa ya mukoko, mitoke bu neige, ne mesu ende avua ndimi ya kahia. Mpindieu, tuanjayi kuimana ku katantshi kakese tshianana muaba au, bualu katuena mua kushiya tshimfuanyi atshi muaba au mushindu au to. Tangilayi bitekedi bia miendu ebi bidi bimana kaba aka mpindieu. Ee, bitekedi bia miendu abi, mutuikale mua kusangana hanyima ndambu, bidi bileja bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya. Bidi bileja Efeso, Pegamo, anu nanku too ne ku Filadelefia, kabidi too ne ku Laodikiya, bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya. Nenku, tshionso tshia ku bitekedi bia miendu bikese ebi tshivua ne kasu kakese ka manyi kasomba muaba au. Yowo manyi aa avua atemesha muendu eu. Mpindieu, pavua muendu umue mutemesha kudi kahia ka Nzambi, bavua bangata wowu muendu au batemesha nawu mukuabu, pashishe bauteka hanshi, ne batemesha mukuabu, ne umue utemesha mukuabu, eu utemesha mukuabu, eu utemesha mukuabu, too ne ku muendu wa ndekelu. Monayi, manyi amuamua au. Mpindieu, bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya ebi bidi bibanga ne Efeso, ne Tuatila, Pegamo, too ne ku ndekelu, ne Nyuma Muimpe udi manyi a Nzambi au wakahona ha ekeleziya ku tshibangidilu mu Efeso. Ekeleziya wa bena Efeso uvua ekeleziya wa ngasa au. Bivua bikengela bua nuenu ba-Batiste kuela lubila ne amen muaba au. Ne hashishe ha ekeleziya wa ngasa udi mu Efeso au, ne mukanda wa bena Efeso udi utuleja ne tuvua banganyi kumpala kua difuka dia diulu ne buloba, tuakahueka kuntu aku ne bakaheta Nyuma Muimpe. Kadi anji indila kakese, we muanetu wa ba-Batiste, bakamuheta munyi? Munyi muakamuhetabu? Nkudi kashala mu ekeleziya anyi? Nansha kakese. Bakamuheta ku dibatiza dia Nyuma Muimpe. Wewe udi wamba ne, Eyowa, muanetu Branham, si ntshia bushuwa. Tshiakakuenzekela wewe ntshinyi hakakuhekela ihambidi heba? Monayi ne, kahia kamue kamue kakatemesha manyi kuntu kua kaku mu Efeso, kakatemesha mu Tuatila. Kahia kamue kamue kakatema kuntu kua kaku, kakatema mu Pegamo, kakatungunuka ne kutema too ne mu tshikondo tshia ekeleziya wa Laodikiya. Nyuma Muimpe umue umue au uvua mutemeshibue kudi Nzambi umue umue au ku kahia kamue kamue aku. Nenku kahia kakamata ha mpenta aku nkatemesha muendu, ekeleziya, mu tshikondo ne tshikondo tshionso, anu nanku too ne mpindieu. Kadi lutatu ludi ku nduani, tuetu ba-Batiste, tuetu ba-Metodiste, tudi balukile hanyima aha tuteta kuangata tshintu kampanda tshia mu malu malonda. Kadi si ekeleziya udi uhueka aheu. Ntshia bushuwa, ki muaba utuvua bashadile hanyima, ekeleziya ne ekeleziya yonso, hakabangeyi, kakuvua. Tangilayi Luther, mu dilongolola dia kumpala, ditabuluja kayi husue, Luther, tangilayi, meme ndi ne mukanda wende mufunda kumbelu. Mushindu mwine wakanyukushibwa muntu awu ku bukole bwa Nzambi suwe, mushindu mwine wakitabujaye dyondoha dya kudi Nzambi, kuditaba yeye mwine. Kuitabuja bukole bwa Nzambi mu mushindu wa ne wakakula too ne mu myakulu. Martin Luther, ncya bushuwa menemene. Martin Luther wakakula mu myakulu. Ki hashisha tshikondo tshiakalonda kuluatshi, John Wesley, John Wesley wakenza tshintu tshimue tshimue atshi. Pavuaye munkatshi mua kuyisha, wakamba ne, A meyi kayi andi nungana, adi kayi mamanyika kundi meme muine. Ntshia bushuwa, diakula dia mu miakulu, witabuja diondopa dia kudi Nzambi. Kadi hakaluaye mu Amerika, ekeleziya ya munemu yakamuangata mutubu bangata bansantu babunguluki ba malaba lelu eu amu, kumuihatabu mu ma-ekeleziya. Ki kuyishilabu evanjeliyo hambelu ahu, ne kuhonabu muinshi mua bukole bua Nzambi, too ne muakashalabu balala hanshi butuku bujima minga misangu. Ne mukanda mufunda mene wa John Wesley undi nawu kumbelu kuanyi mpindieu, wa muvuaye mubanda ha kabalu dituku kampanda bua kusambidila mukaji kampanda uvua usama, kadi kabalu kudishinda kutshibuka mukolu waku, kiye kutuluka ha kabalu, e kuangataye kalondo ka mafuta, e kulabaye kabalu aku mafuta, e kubandahu e kuyayi, kahia kamue kamue kadi munkatshi mua kutema kuntu aku. Kadi nudi batshiangata mu mushindu wa mushinga wa tshintu kampanda, kadi Nyuma Muimpe udi wenda uya mutangila kumpala. Bushuwa-s, ntshia bushuwa. Ne mu ekeleziya wa ba-Methodiste amu ne badi ne tshintu kampanda tshiakatshiyi tshienda bimpe to. Ku mukanda wabu amu amba ne, badi ne disama dia muzakalu, ne bavua mua kutuadija kuenda, ne bavua mua kuzakalala ne kutuhika ne kuenza malu mushindu au. Mu masangisha abu a mu ntenta ne bikuabu, ba-Methodiste abu's, Mona's, mwaneetu, bu John Wesley mwa kujuka mu cyalu, Yesu mufwanyine kukufwa bundu bwa bungi, mufwanyine kukuvila. Anyi mukwele ku mfimbu mwimpe wa Evanjeeliyo ne Evanjeeliyo uvwaye muyishe awu's. Mvwa mwimane abidi mashaale aa, ku luhingu, kuvwabo balekelela mbwayi, dituku adi havwaye uyisha, diledibwa dihyadihya ne bikwabo, ne cyoci aci, ke ekeleeziya munene wa mu Angleterre kulekelelayi mbwayi hambidi henda. Kadi yeye kwamba ne, Diba kadyakukutemena misangu isatu to, to ne hawambikidisha bwa kukusambidila. Nenku ki cyakenzayi, e kufwayi. Ncya bushuwa. Mmuomu. Ki tshidi tshitukengela lelu ewu ncyoci aci. Bidi bitukengela ba-Methodiste ba mushindu awu abu. Tudi tukengela munga Baptiste bu John Smith, wakashala musomba mu tshibambalu kadi wamba kukuula muoyi mu disambila Nzambi, ne kusambilaye butuku bujima, mu mushindu wa ne, too ne mesu ende avua muule bibi be mu dinda, mu mushindu wa ne mukajende uvua mua kumulombola ku mesa bua kudia. Ka, tshitudi tuenza lelu ewu ntshinyi? Bimana hambelu ku ditumba ne mutshi wa mfuanka ku mishiku, eku mulami mu ekeleziya, ne uhueka wenza malu, kuya kusendama ne kutangila television butuku bujima, kadi kushala kule ne ekeleziya, unua mfuanka, unua mala, utua mubela wa mfranga, unyema uya ku mbilu ya tubalu, kadi kudibikila mutudi ba-Baptiste. Bionso matshimbusue. Tshidi tshitukengela lelu ewu nditabuluja dikuabu dia tshiena-kala dituma kudi Nzambi dia Nyuma Muimpe. Amen. Ntshiena nsua kuamba ne, Ntshiena nkeba bua kunufikisha ku disaluka to. Ndi mumanye ne kanuena basaluka to. Kadi, muanetu, atshi si mbulelela. Nteta bua kunufikisha ku bualu ebu. Mbulelela. Ke tshidi tshitukengela ntshiotshi atshi. Eyo. Mpindieu, atshi si ki Bible. Ke tshidi Nyuma wamba ntshiotshi atshi. Nuamonus, bitekedi bia miendu. Eyo. Mpindieu mvese wa 13. Ne munkatshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete, umue mufuanangane ne muana wa muntu. Tshinyi? Umue mufuanangane nende. Eu uvua nganyi? Mukajende musela. Umue mufuanangane nende. Tangilayi numone muvuatshi. Muvuala tshivualu tshihueka too ne ku makasa. Tshijila tshia Yesu Kilisto tshimubuikila. Mmutusukule ku mpekatu yetu ne mashi ende sungasunga. Eyo, mukaba ha tshiadi, kayi muntu mulume to, mukaji, muikale ne mukaba wa ngolo. Evanjeliyo uvua mulame bukole ne butumbi bua Nzambi ha mubidi wa Kilisto awu. Ka ntshimfuanyi tshilenga kayi tshitudi natshi kaba aka bua kukenketa sue! Tangilayi kuneku, tshihueka too ne ku makasa, ne musuike mukaba ha tshiadi ne mukaba wa ngolo. Mutu wende ne nsuki yende ivua mitoke bu miosa ya mukoku, mitoke bu neige, buakana, tshijila. Ki tshidi butoke buamba etshi, ne mesu ende bu ndimi ya kahia. Udi utangidilamu, kutetshi bua kumusokoma to. Yeye mumanye ne wewe udi nganyi, muaba uudi au, ne tshiudi muenza. Eyowa, Mukalenge, yeye udi umona bintu bionso. Eyi Nzambi, tudi anu ne ndambu wa tusunsa tshianana, bu meme mua kufika ku tshikondo tshikuabu tshia ekeleziya etshi, bu tuetu ne mushindu. Monayi, ne makasa ende avua bu tshiamu tshia mitaku tshifinunuka. Tshiamu tshia mitaku tshitu misangu yonso anu tshilumbuluidi. Nudi bamanye, tshioshelu tshia tshiamu tshia mitaku ne nyoka wa tshiamu tshia mitaku ne bikuabu. Tshiamu tshia mitaku tshidi tshiakula bua tshilumbuluidi. Makasa ende diba adi, Ekeleziya wa Yesu Kilisto mutekibue ha tshilumbuluidi tshia Nzambi. Kilisto ufua ha kaba ketu, muakana, ufuta tshilumbuluidi tshietu kuntu aku, kumpala kua Nzambi, ne wakafua kuntu aku bu ngenza mpekatu ha nkurusa, ne musuka wende wakahueka mu inferno. Nenku Nzambi, kayi witaba bua tshijila wende kumonaye dibola to, wakamujula mu dituku disatu bua dibingishibua dietu. Udi musombe ku tshianza tshiende tshia dia balume mpindieu eu, Muakuidi Munene udi mua kulengibua kudi diumvua dia mateketa etu, walukila mu mushindu wa muomumue muakayeye mu diulu amu bua kuakidila ekeleziya wa butumbi udi mudilongolola, musukula ne mashi ne muledibua tshiakabidi, tshikena kumona kayi husue. Amen. Eyo, bu tshiamu tshia mitaku tshifinunuka, anyi? Mpindieu tangilayi. Ne tshienda ne, ne makasa ende avua bu tshiamu tshia mitaku tshifinunuka, bienze bu ne avua muoshibue mu tshikutu tshia kahia, mbuena kuamba ne dimoma dionso diumushibua, ne diyi diende, diyi dia mayi a bungi. Tangilayi, ng'ekeleziya wakula nende mpindieu, mayi, Buakabuluibua 15 ku 15, muambe ne, mayi adi umvuija mushiki ne misumba ya bantu. Mpindieu ne diyi diende, anyi kampanda eu uvua muimane muaba au ne muenekelu eu, Kilisto mu ekeleziya wende, Bu mudi mukaji musela ne Kilisto bikala umua, bu mudi mulume ne mukajende bikala umua amu, Ekelezia ne Kilisto bikala bafuimbila hamua ne mu persona umuehela, Nyuma Muimpe umue umue awu. Ne bintu biakenza Kilisto abi, Ekelezia udi henda ubienza. Nudi nutshimona anyi? Ekelezia mulenga kumona awu mu tshijila muamua, mu bukole, mu bunene, ne dimona dia bikena kumona, bimanyinu ne malu a kukema. Bintu bionso nuakenza amu ski yeye ha buloba, uhesha Nzambi butumbi buonso, wamba ne, Tshiena mua kuenza tshintu nansha tshimue hadi Tatu kayi mundeja to, kadi yeye mundeja, kadi siki tshiotshi etshi. Nenku tudi tulua tumona se bintu ebi bikala munkatshi mua kuenzeka. Mpindieu Kilisto mufuimba mu umue ne diyi dia mayi a bungi, bantu ba bungi, ki nganu umue to. Uvua ekeleziya mu kabujima, ekeleziya muanda-mutekete ayi mifuimbakaja hamue mu mubidi munene muhikula wa Mukalenge. Ba-Methodiste, ba-Baptiste, ba-Presbyterien, bonso badi baledibua tshiakabidi ne Nyuma Muimpe abu, bakula ne bukole bua Nzambi, ki mubidi ngowu awu, ki mubidi ngowu awu. Ne yeye uvua mu dia balume diende ne dia balume. Tshintu tshionso mu Bible tshidi ne diumvuija kampanda mu tshiotshi. Nuamonu's? Mu tshianza tshiende tshia dia balume mitoto muanda-mutekete. Mpindieu yeye, yeye Mukalenge. Ne mukana muende muvua muhatuka muele wa mvita musakisha nseke ibidi, ne mpala wende uvua muenze bu diba dikenka mu bukole buadi. Mpindieu ne mukana muende muvua muhatuka muele wa mvita musakisha nseke ibidi, mukana mua eu udi muimane muaba wawu, Kristo ne Ekeleziya bikale umue. Mu tshianza tshiende yeye uvua mukuate mitoto muanda mutekete. Nenku nenumone mu tusunsa tukese emu. Ndi musue kufikaku. Bible amba anu ne tshivua ntshinyi? Bavua mbambi muanda-mutekete, muambi umuehele bua tshikondo tshionso tshia ku bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya ebi, uhatuka, mubalamine mu tshianza tshiende tshia dia balume. Amen. Ski yeye awu. Kuvua banjelu muanda-mutekete, ba-misanjele muanda-mutekete, umue kudi ekeleziya ne ekeleziya yonso. Nuatshiumvua anyi? Muaba au, yeye muimane muaba au, ne mukana muende muvua muhatuke muele wa mvita musakisha nseke ibidi. Muele wa mvita musakisha nseke ibidi ntshinyi? Ebelu nshapita muinayi muamba ne, Diyi dia Nzambi nditua ne bukole butamba muele wa mvita musakisha nseke ibidi, dibuela too ne mu buongo bua mifuba ne dijinguludi dia meji a mu mutu. Eyo. Ne hangakamumona, nakahona ha wanyi, ngakahona ku makasa ende bu mufua. Yeye wakantenteka tshianza tshiende tshia dia balume ham'bidi, kuamba ne, Kutshinyi to, meme ndi wa kumpala ne wa ndekelu. Ndi eu udi ne muoyi ne uvua mufua, ne monayi, ndi ne muoyi bua kashidi ne kashidi. Amen. Ne ndi ne nsahi ya iferno ne lufu. Ki Yesu aus. Mpindieu tangilayi. Funda bintu biudi mumone ebi, ne bintu bidiku, ne bintu ebi bikalaku hashisha. Eyo, ne bualu busokoka bua mitoto muanda-mutekete iudi umona mu tshianza tshianyi tshia dia balume idi tshianza ne bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete abi, mitoto muanda-mutekete idi banjelu muanda-mutekete ba ekeleziya muanda-mutekete. Eyi, kuatayi atshi, banjelu muanda-mutekete mbambi muanda-mutekete ba ekeleziya muanda-mutekete ayi. Kuvua ekeleziya wa mulombodi wa Efeso. Mpindieu bu Nzambi mua kuanyisha ne tuetu bafuanyine kutungunuka ne tshiotshi etshi ne katuyi bangate tshimanyinu tshia nyama wa luonji, ndi mua kunuleja muntu ne muntu wa kudibu anu too ne ku tshikondo tshia ndekelu etshi. Mushindu kayi? Mushindu uvua buawu kunuleja ekeleziya wa Filadelefia, uvua ba-Methodiste, John Wesley, kunuleja ekeleziya wa Tuatila, diakamue hanyima ha Pegamo, uvua Martin Luther, ne kutungunuka ne kuhueka ne tshikondo atshi, ne kuleja muntu ne muntu wa kudibu wakalua ne kutuala mukenji au, wakajadika mukenji ha buloba. Nanku too ne ku mukenji wa ndekelu lelu eu ne ntshia bushuwa, muvua Nzambi mutume muanjelu ufumina mu diulu, mushindike musadidi wende ne mutumine bantu bonso mukenji. Etshi katshiakuikala ekeleziya to, katshiakuikala bulongolodi mu matuku a ndekelu aa to, bualu Nzambi muteke bulongolodi ha tshitamba, ne nuenu bonso nudi badimujibue bua bualu abu's. Nenku indilayi too ne hatuajikija malaba dilolu ha tshimanyinu tshia nyama wa luonji, bua kumona muaba udi ekeleziya wenu usanganyibua, nuamonu's, ne bulongolodi buenu. Mpindieu tangilayi ekeleziya eyi, ne bitekedi bia miendu muanda-mutekete biuvua mumone abi ng'ekeleziya muanda-mutekete, idi ng'ekeleziya ayi, ne mitoto yoyi mine, yeye mukuate mutoto wonso. Mpindieu tangilayi, tudi mua kuimana ku kasunsa kamue anyi? Ndi mumanye ne ndi ne tusunsa tutu ku 12 bua kuya kaba aka, ne ndi musue kufika ku nshapita eu kaba aka mene ne kutshibala too ne ku ndekelu, koku kakuyi tshintu tshikuabu nansha. Ndi musue kunufikishila etshi. Mutotu uvua muambi, ne muambi mulaba ne nyuma wa ku diulu. Nudiku nufika ku diumvua ne nudi nuleja mutoto mu diulu, ne mutoto wonso mu diulu udi ukuleja anyi? Nuvuaku bamanye ne Nzambi wakambila Abrahama ne dimiinu diende divua mua kuikala bu mitoto ya mu diulu anyi? Diambedi bavua luhuishi lua buloba, ne hashishe mu dibika dia ku lufu bavua mitoto ya mu diulu, bungi kabuyi kubala. Nuvuaku bamanye atshi anyi? Nuvuaku bamanye ne Yesu nguvua mutoto udi ubalakana wa mu dinda au, mutoto wa mutamba bunene wa ku mitoto yonso ya mu diulu anyi? Ka, aleluya! Andi nkuelela meji, musuka wanyi udi utuhika ne disanka. Ski yeye au muaba au mu difuanangana nenda mu buikadi buenda dinga dituku netusombela hanshi. Aleluya! Hikala bintu bia ha buloba ebu bijimina. Kadi telejayi mukuabu mufundu udi unduila se Danyele wakamba hakambaye ne buta hakamonaye muanjelo eu uhueka ne muanza-nkongolo ku mutu kuenda, kuteka dikasa dimue ha buloba ne dikuabu ha mbu, ne kubandisha bianza biende mulu ne kuditshihila kudi eu udi ne muoyo kashidi ne kashidi au hakakula meyi muanda mutekete au ayi mikungulu muanda mutekete ayi yakahatula meyi ayi. Yeye wakamba ne, Tshitua tshitampi ki ntshimanya to, to ne ku dituku dia ndekelu. Yeye kuamba ne, Kadi tshikondo tshikala bualu busokoka bua Nzambi ebu ne tshia kujika, hikala biobi ebi mua kubuludibua kudi ekeleziya ne kuditshihila kudi eu udi ne muoyo bua kashidi ne kashidi, bua ne tshikondo katshivua mua kuikalaku kabidi to. Telejayi tshiakambeye muaba au diba adi. Yeye kuamba ne, Kuata njila ndaku, Danyele. Buikila mukanda, nuamono anyi? Bualu wewe newikisha ne newimane mu matuku a ndekelu mu tshiebe tshituha. Kadi ba bungi ba ku aba bakaluja ba bungi ku buakana, ne bahita mitoto ku dikenka bua kashidi ne kashidi. Ki bualu mbuobu abusu, mitoto, bambi muanda mutekete abu, bambi muanda mutekete, kuhitshila mu bikondo muanda mutekete bia ekeleziya, bidi biangata bidimu 2000, kumukila ku bidimu 2000 bia kumpala, kabutu ka mvula ya Noa, bidimu 2000 bibidi, dilua dia kumpala dia Kilisto, bidimu 2000 bisatu, bisambombo, ndilua dibidi dia Kilisto, ne bukalenge bua bidimu tshinunu, ne nshikidilu, dikisha dia dituku dia muanda mutekete kudi ekeleziya. Kanudiku mua kuntuala bua katantshi kakese tshianana anyi? Mpindieu ntshiena musue kunutshiokesha to, kadi nimbale lukasa lukasa mpindieu kudi muanjelu. Mpindieu tangilayi, yeye udi wamba tshiotshi etshi mpindieu. Nenku netuye ku Pegamo bua kuheta ndekelu watshi diba adi. Ndi njinga kuamba ne, ku Laodikiya, ne hashishe netujikija malaba dilolo netuangatshila kaba aka ha tshimanyinu tshia nyama wa luonji kudi muanjelu wa ekeleziya wa Efeso wa kumpala. Mpindieu tangilayi, pavua Yesu muimane ne bianza biende biolola, tshintu tshikese tshindi ntshiyi musue kushiya to kunudi ntshiotshi etshi. Tshiumvuayi, tshitangilayi, yeye muimane munkatshi amu, ki munkatshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo muanda mutekete. Mpindieu, bu ne mvua muimane kaba aka ne bitekedi bia miendu biasa mu tshijengu, muaba eu ku tshianza tshianyi eku muaba undi mubiashila, kadi eku tshikuabu ntshiotshi etshi mu tshimanyinu tshia nkuruse, bualu kuvua nkunkuruse kuakatuadibua ekeleziya au. Ski yeye umuimana ne muanza nkongolo ku mutu kuenda bu tshihungidi, ndi muenze tshihungidi tshianyi ne ekeleziya ku Abrahama, ku diminu dienda, bonso badi babikidibua abu. Muanetu wa balume dilolo adi muikale wakidila Kilisto kuambaye ne, Kunsakidiku to, Bill. Yeye ne, Hadi Nzambi wakula nanyi? Meme kuamba ne, Kuena mua kulua hadiye kayi mukubikila to. Muntu nansha umue kena mua kulua kundi hadi Tatu wanyi kayi mubikila to. Muntu kampanda yeye wenza tshinga tshintu, ukujula, au si munga muntu. Kadi hadi Nzambi wakula, wewe neulua. Wamonus, ntshia bushuwa. Muimana muaba au, muntu nansha umue kena mua kulua to hadi Tatu wanyi kayi mumukoka. Ski yeye au muimana muaba au bua kumueneka bu dibue dia yasapa ne dia sardoine, wa kumpala ne wa ndekelu, Benyamina ne Lubena, bankambua bonso 12 abu. Ne mushindu udibi ne Bible eu, katoba konso kadi kanuangana menemene hamue mushindu au, bintu bionso bihuangana se. Monayi, hadiye muimane muaba au ne muenekelu au, tangilayi numone tshidi tshienzeka. Yeye muamba ne yeye uvua Alfa ne Omega, yeye uvua tshibangidilu ne ndekelu, yeye wakadiku au ne udiku ne ulualua au, uvua mu tshianza tshiende tshia dia balume amu mpindieu ne mitoto muanda mutekete ayi. Mpindieu ke yeye udi ubangila ku Efeso eu ne udi ubanga kutemesha tshitekedi tshia muendu, uvua mutshitemesha muaba au. Hashishe tshikondo tshidi tshilonda, tudi tusangana ne tshikondo tshia ekeleziya tshidi tshilonda tshidi tshibanga kubuitshidila. Tshikondo tshia ekeleziya tshidi tshilonda tshidi tshitamba kubuitshidila kabidi ndambu, too ne ku tshikondo tshinayi tshia ekeleziya, bidimu 1500 bia bikondo bia midima, bituku 500, 1500 lua muntu amu, tshiakabanga kuenda kubuitshidila mu mushindu wa ne kuenza tshibu tshiajimi. Kadi monayi ne tshionso tshia ku bikondo bia ekeleziya abi, yeye kuamba ne, Kuena muvile dina dianyi to, kuena muvile dina dianyi to, kuena muvile dina dianyi to. Kadi hadiye uhatuka ku luseke lukuabo lua bikondo bia midima, wakamba ne, Wewe udi ne dina dianyi udi ne muoyo, kadi heba mufua. Ukavua mudivuije bulongolodi, ukavua muangate dina dikuabo dia mashimi. Tangilayi malaba dilolo, tshidi mufuilakanyi ne Kilisto wikalangana se yeye udi ne dibatiza dia mashimi, unufikisha ku ditabuja ne dibatiza dia Nyuma Muimpe. Yeye udi ne dibatiza dia mu mayi dia mashimi, eyowa Mukalenge, didi kadiyi nansha dia mu mifundu to. Yeye udi ne bintu bionso abi, anu bikumbane bua kutentula, kuikala ne budimu ne busenu. Tangilayi kudi tshitshiatukila. Anu kwoku aku ki kwakatwadijilaci, anu mwomo amu, kuhatukilaci ku luseke lukwabo eku nunku. Pashishe kwambaye ne, Wewe udi anu ne bukenke bukese tshianana, Luther. Pashishe ki Wesley kulwayi, ne mwakadibi mu tshikondo tshiende, kubangatshi kubalakanaku. Pashishe, kumukila ne ku tshikondo atshi ne ku tshikondo tshia ndekelu atshi, yeye wakateeka tshiibi tshiunzulula, wakateeka tshiibi tshiunzulula bua aba bavua mua kubuela. Pashishe yeye kuamba ne, yeye wakatungunuka ne kukabuela mu ngikadilu wa tshivumvu. Nenku kumutuilayi mukana muende, kuangatayi bashadila, dibika dia ku lufu kuenzekadi, kadi ki kuyayi nabu. Ntshia bushuwa. Ki yeye awu's muimane mu bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete. Mpindieu, kudi ekeleziya wa Efeso funda bintu ebi, Funda bintu ebi bidi eu udi mukuate mitoto muanda-mutekete mu tshianza tshiende tshia dia balume wamba, udi wendela munkatshi mua bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete abi, Ndi mumanye bienzedi biebe. Vulukayi ne, kanuena bahuibue muoyo to. Ndi mumanye bienzedi biebe ne mudimu webe mukole ne lutulu luebe, ne wewe kuena mua kutuala aba badi babi to. Kadi tuetu tudi anu tutuala tshintu kana tshionso tshidi tshibi etshi ne kutshibikila ne ntendelelu. Ka, eh, bayaya, tuetu si tutu tuya mu ekeleziya, tudi bimpe anu mudi bakuabu bantu amu. Kuya anu kumbelu, kushala kumbelu mu disatu dilolo bua kutangila televizion, bine bine bia iferno abi, ntshia bushuwa. Ne kuhatuka anu bua kukateleja bimfuanyi bia sendema ku nzubu ya sendema ayi. Kudi luya lua bungi be bua kuya ku sendema, nansha, anyi mu ekeleziya, nansha muyishi ukanga disangisha munkatshi mua muvu wa luya. Wewe udi wamba ne kudi luya lukole be bua kuya mu ekeleziya. Ki muomu to. Mbibi menemene bua kuya mu iferno, muanetu. Ne uya mu dimue dia ku adi hanshi aa, mu muaba udi luya lukole menemene kutamba alu. Mbitambe buimpe wewe kuteleja. Mmunyi muudi wewe mufuanyine kuenza, muanetu? Kuena mua kudiisha nyunyu wa nkutshi kabalu kafua to. Nansha wewe ne tshia kuenza nanku, kavuaku mua kukadia to. Ngikadilu wende mmushilangane. Nyunyu wa nkutshi katu ne kanyonga to. Kena mua kubibotesha mu kafuabu diadia kende to. Ne muntu udi muledibua tshiakabidi ku nyuma wa Nzambi kena mua kudia bintu abi to, kena mua kubituala to. Tshidi hambelu ha meji ende, kena mua kutshienza to nansha kakese. Nudi batshimanye, nyunyi ya masala mafuanangana idi ikunguila hamua. Nenku lelu eu, malu a ha buloba ne ekeleziya mbifuanangane bikole be. Nuenu, badi bakula bifuanangana, badi banua mala bifuanangana, badi banua mfuanka bifuanangana, badi batshiha bifuanangana, badi bavuala bifuanangana, badi benza malu bifuanangana. Nenku bobu, kuena mua kubasunguluja eu ne eu to. Kadi heba si udi ne tshia kutuibua tshitampi kudi Nyuma Muimpe. Atshi si ntshikole be, muanetu, kadi ndi nkuambila ne, netshikuheshe muoyi. Kuvua muntu kampanda musangu kampanda wakaya kudi musumba wa bayishi kuntu kuvuabu ne seminere aku bamubikila ne nkalasa ka baprofete. Ki umue wa kudibu kuambaye ne, Ambika luesu lunene alu heku mpindieu, netuikale mua kudia tshiakudia tshia munda munya. Kuambaye ne, Eli eu puaa, muntu udi menemene muhete bukole mpitu ibidi. Nenku umue wa ku balumiana e kuyaye bua katula ndambu wa ndambu wa nkunda, e kuakaye tshibukubuku tshia bilowolowa bibishi e kubiela mu luesu, e kubangaye kubisabisha. Mona-se, bakabanga kudia, kuambabu ne, Lufu ludi mu luesu. Atshi si tshidi anu bu mudi imue ya ku seminere eyi mifuanyine kulamba, yoyi hayisi. Ntshia bushuwa, kuambabu ne, Lufu ludi mu luesu. Eliya kuambaye ne, Anji indilayi kakese, tudi tutangila bualu abu. Kuyaye kuangata dianza dia bukula ne kubuelamu. Pa nanku, atshi tshiakashintulula malu. Bukula, mulambu wa bukula, Yesu Kilisto umue umue wa makelela lelu too ne kashidi. Nteta mihela bunene bua muomumue bua mulambu wa bukula, ke kuenza tshidishilangana. Kuena mua kutuala aba badi babi to, ne wewe udi mubele ku tshihimu aba badi bamba ne mbayishi anyi bapostolo, kadi bobu kabena nanku to, ne udi mubasangane ne badi bena mashimi. Ki tshiakambaye ntshiotshi atshi, ki meme utuku mutshiamba to, ndi anu mutela tshianana. Kadi nudi bamanye tshidi Nzambi ulomba anyi? Nzambi udi ulomba dibatiza dia Nyuma Muimpe. Tshianana udi mujimina. Kadi muntu muaba eu muikale ne mapolome abidi a DDD ne LD ne PhD ne dipolome dia lisansi ne bikuabu bionso anyima ha tshiotshi atshi, ne minga misangu kayi kumumanya kantu nansha kamue ha bualu bua Nzambi kutamba ne ntshinyi to. Atshi si ntshilelela. Muanetu, atshi katshiena ne tshidi tshitshiumvuija to. Kadi buloba bujima budi buamba ne, Eh, muambi wetu ndoktere mu bunzambi. Ka lusasue. Atshi katshiena ne bualu bua dienza ne Nzambi kutamba kunua kua mayi to. Ki mbua nsongo to. Ntshia bushuwa. Nzambi kena utshiuka bungi bua mapolome a PhD anyi a DD to. Ne, ne nudi bamanye mudi Bible utshibikila se, mpindieu etshi ki mbilele to, bualu tshitu ngitabuja bia dibiamba abi to. Kadi Bible udi ubikila DD ne, mbua mufua. Ki tshiotshi atshi menemene tshidi Bible muamba ne ki tshivua tshi, mbua mufua. Eyo, ye kuamba ne, kena mua kubuluka to. Nanku diba adi, mbimpe se. Ne udi mutuala ne udi ne lutulu, ne bua dina dianyi, Ka ndi musue kubueja tshiotshi atshi bua nuamone mua kutshiheta mu ndambu wa malolu, bu Nzambi mua kuanyisha. Udi mukuate mudimu mukole ne kuena muhungile to. Wewe wakashala natshi. Eyo, monayis. Kadi nansha nanku ndi ne bintu kampanda bindi mfuila nebe. Mpindieu, ki muaba undi ne tshia kumukila ngowu eu mpindieu, bua katantshi kakese, too ne hangafika ku tshiotshi etshi kaba aka bua tuamonaku mua kutshibakula malaba dilolo. Ndi ne ndambu wa bintu bindi mfuila nebe, bualu udi mulekele dinanga diebe dia kumpala. Mbualu kayi ebu ne tabernacles? Bikengela bua muntu ikale mukumbane mua kuamba paudi ututakena ne muntu wamba ne, Malabula ebe a buena Kristo au, ndiba kayi divuawu matambe kuikala a mushinga kuudi? Bivua bikengela wewe kuikala mukumbane bua kuandamuna ne, Mpindieu mene. Ee, dilabula dianyi ditamba buimpe divua kalawawa hangakaheta diambedi dibatiza dia Nyuma Muimpe hangakalua. Diba adi amba ne, Ka, muanetu, wahangidi ngasa. Ntshia bushuwa. Tangila, udi mulekele dinanga diebe dia kumpala. Bileja ne, bavua ne tshintu kampanda ku tshibangidilu, kadi mbatshilekela. Ki ng'eu udi ubanga to, kadi eu udi ukolesha muoyo too ne ku ndekelu, yeye umue umue au neasungidibua. Ki nyeye bonso badi bamba ne, Mukalenge, Mukalenge to, kadi eu udi wenza disua dia Tatu wanyi au. Ka, lekelayi ntshilekele tshitukinaku ndambu wa tusunsa tukese. Mvua ngakula lukasa dilolo edi meme muine, nanku tulekelayi atshi tshitukinaku katantshi kakese tshianana. Nuamonu's, eu udi wenza disua dia Tatu wanyi. Eu udi ukolesha muoyo too ne ku ndekelu. Eu udi ukolesha muoyo. Muntu yeye muamba ne, Ndi ngela meji ne yeye mulumiana au muena lubombo wa kala. Ee, wewe wela meji au buanyi meme, ne ngumuka mu ekeleziya, ntshiakuikala kabidi nende bualu to. Eyo, ki bualu mbuobu abu's. Nuamonu anyi? Bidi bileja tshiudi muenjibue natshi atshi, muanetu. Bu ne tshivua ble anu kuine kuonso aku, si netshikale ble ku ndekelu. Katshia kutuku muanji kushala ntanta bule bukumbane kaba aka to. Kutu katshia mulongolole tshintu to. Ntshia bushuwa. Ki bualu kayi vuluka kaba kaudi mudishindila. Alukila hanyima, uvuluka hauvua ne tshibidilu tshia kuenza dilabula muaba uvua kuyi musue kujana muntu nansha umue to. Pavua tshintu kampanda katshiyi tshienda bilenga mu ekeleziya, kuvua usomba ha bibandilu bia mutumba nebe ku ntuku waka ne nubanga kuakula bua ekeleziya to ne nuakula bua muntu mukuabu yonso eu kuhatuka kuya lubilu ne kuakabuela mu ekeleziya mukuabu nansha. To, wewe wakashala ne muaba au ne lutulu luonso e kutshisambidila, ki Nzambi kutshijikija. Nuamonu's. Vuluka muaba udi mudishindila ne nyingalala. Nudi bamanye tshidi kunyingalala kumvuija, ki muomu anyi? Ne enza bienzedi biebe bia diambedi. Alukila tshianana uhete dilabula diebe dia kumpala adi. Enza bintu biwakenza ku tshibangidilu abi. Nda ku tshioshelu ukatshilongolole ne Nzambi, mu ngakuilu mukuabu. Ntshia bushuwa. Enza bienzedi biebe bia diambedi, tshianana ne ndo kuudi lukasa. Ne meme ningumusha tshitekedi tshiebe tshia muendu ha kaba katshi, wewe kuyi munyingalala. Aha, wewe kuyi munyingalala to, newikale ne ekeleziya mukosoloka ne muvingutuka tusunsukila, wewe kuyi munyingalala to. Kadi etshi wewa ka mpindieu ski tuetu balualua aba, kuata bikola ntshon, telejayi ne ntema, ikalayi baluata nkutshu wenu wa butendeledi au mpindieu, puekesha dikumbi dieba, teleja, bualu. Kadi etshi ntshiudi natshi tshia ne, udi mukine bienzedi bia bena Nikalao, bindi hanyi mukina. Udi mukine bienzedi bia muena Nikalao. Mpindieu tangilayi tshivua bienzedi mu Efeso atshi mu tshikondo tshivua tshilonda tshia ekeleziya, tshivua ndilongesha. Netuangate tshiotshi atshi malaba dilolu, bena Nikalao. Ne eu udi ne matshi, umvue tshidi Nyuma wambila ma-ekeleziya. Eu udi utshimuna meme nemuheshe bua kudiaye ku mutshi wa muoyi udi munkatshi mua mparadizu wa Nzambi au. Mpindieu mvese udi ulonda au udi ulonda au udi ubanga ne ekeleziya wa Semuna. Mpindieu ne bena Nikalao ki mutuaya kubangila malaba dilolu tshiangatshila mu Buakabuluibua 13, buakuidi bua bena Nikalao muakabangabu anu muaba au mu Efeso. Nenku muaba au ki udi tshikondo tshia ekeleziya atshi tshihangila mu bidimu 300 bia dikalangana kudiatshi kumpala kua kuhatukatshi ku dikalaku. Buena Nikalao kubangabu kujula dilongesha kampanda, buakuidi bua bana betu. Nenku diba adi tshia kumpala tshiakaluila kudi Nikola, uvua umue wa ku ba kubapo, umue wa ku ba ne uvua mu Bienzedi nshapita muisambombo ngela meji ku mvensa muitanu kuakayiye kasungula balami aku. Ki kuangatabu yeye eu uvua Nikola kuntu aku ne kubangila kuoku aku ne kutshibikilabu ne buena Nikalao. Ki bobu kubangabu kulongolola buakuidi ne kukuambuila kuoku aku kuluatshi bienzedi bivuabu benza bamba bintu ebi ha ditonda ne bikuabu. Ki hashisha kuluatshi dilongesha luaha nunku ne kubuela mu Babulona ne kushikidilatshi muaba eu mu tshikondo tshia ndekelu ne buena Kristo butshijingila anu bashala bakese tshianana ba disungilamu. Nutangile numone tshiditshi malaba dilolo bu Nzambi mua kuanyisha. Ka muanetu wa balume munanga, muanetu wa bakaji munanga, kudi eu udi ne bukole bua kukuhangisha bua kudishinda au, kudi eu udi mukumbana kushala mulama muoyo webe mu ngasa, anyisha kuahongolola mabenesha ende hambidi hebe. Kanuhuku muoyi ne tudi ne muoyi mu matuku a ndekelu a tshikondo tshia ekeleziya tshia ndekelu, mudibu badianjila kuamba mu tshiprofete ne netshikale tshikondo tshia ekeleziya wa tshivumvu, anu ne muoyi wa tshituha ha tshiotshi atshi. Lekela kuikala dikasa mu buatu dikasa ku mukuna. Mu bulelela luaku kudi Kilisto ne muoyo webe wonso. Ntshiena nnuambila ekeleziya wa nunu kashalamu to. Atshi katshiena ne Nzambi kakunukonka kuatshi ku tshilumbuluidi to. To, mukalenga. Yeye kena utshipa ne udi wa mu ekeleziya kayi to. Udi musue ngwewa, muntu nkaya. Nenku udi ne tshia kuledibua tshiakabidi ne kuheta dibatiza dia Nyuma Muimpe, bua tshianana kueba nkujika. Nwamonu anyi? Udi anu wenza bilele bia diya mu ekeleziya, udi anu utentula, kaudi kuya anu muanji kuheta dilabula menemene dia kuikala muledibua tshiakabidi to. Nenku muaba awu, eu uvua muimane muaba awu, ne bitekedi bia miendu bia ngolo muanda-mutekete mu bikondo muanda-mutekete bia ekeleziya, ne Nyuma Muimpe umue umue wakatemesha bukenke mu ekeleziya kuntu kuaka awu, nyeye udi umutemeshila lua muaba eu. Mpindieu, kukadi batentudi mu ekeleziya awu, nenku aba ki bena Nikala wabu, ne mu bikondo bionso bia ekeleziya, batentudi, too ne mudibi bikafika muaba eu mu mushindu wa ne, tshidi anu tshienza nsangilu munene wa bulongolodi. Kadi Nzambi udi utua tshintu tshijima atshi museba ne uya ne bashadile ba ku tshisamba abu mu butumbi. Mukalenge anubenesha. Etshi ntshienza bu tshidi tshiumakana, balunda banyi, kadi ntshimpe. Netshinukuatshishe ne kunulama bua kanudishindi to. Mpindieu, kanujembeledi nuenda nuamba ne, Muanetu Branham mmumuenenu wanyi ekeleziya. Katshivua tshiludikila ekeleziya kampanda to. Tshivua tshikuludikila anu wewe bu muntu nkaya. Ntshiena. Pawikala wa mu ekeleziya wa ba-Baptiste, diba adi ikala Baptiste mulelela, mula tente ne Nyuma Muimpe. Pawikala wa mu ekeleziya wa ba-Methodiste, ikala Methodiste mulelela mula tente ne Nyuma Muimpe. Tshionso tshidi tshiatshi. Nenku, kuakuikala ne dibanza to. Newikale diambuluisha kudi ekeleziya kana yonso eu, anyi kudi mutumba kana wonso eu, bua butumbi bua Nzambi. May the Lord bless you now while we stand, if you will. Mukalenge anubeneshaku mpindiewu, patudi tuimanyina kulu aha, bu nuenu mua kusua. Dear Master of life, after reading your word, we stand in awe. Mfumu wa muoyo munanga, hanyima ha dibala dia diyi diebe, tudi bimane mu kanemu, bamanye ne dinga dituku dibala dia dilolo edi nedikala, We will hear it on the tape recording as it was at the day of judgment. ne tutshiumvue ha mikaba ya meyi mutudi mua kuamba se, ku dituku dia tshilumbuluidi. Tshituenza natshi ntshinyi? Bu mudibi ne tudi ne muoyo mu tshikondo tshia ndekelu etshi, midima miaba yonso, tshikondo kayi husue. See the coming of the Lord, signs appear. Tumone dilua dia Mukalenga, bimanyinu biende bimueneka, mavuala manene a mayi a mbu munkatshi mua kubunguluka, mioyo ya bantu yamba kuimana, buowa, dihampakana dia tshikondo, dikenga munkatshi mua matunga. Many say, oh, I've heard that for years. But Ba bungi batu bamba ne, Ka, nkadi mumvue atshi kukadi bidimu. Kadi mufundu kawakambaku ne mbafuanyina kuamba ne, kakuena dishilangana mu tshikondo kutamba pavua batatu bafuahu anyi? Kabayi bamanye ne tudi anu ku mubangubangu to. Yeye mufuanyine kulua kumpala kua dinda. Nenku Tatu, dituku kayi anyi diba kayi ditudi bamanya bua ne buanda bukese kabuyi mujobu bua muoyo butudi tuendelahu ebu ne bukosokele muinshi mua makasa etu? Our poor souls will hang out in the balance. Misuka yetu mikuate ne bia lusa neyishale milembeleja mu tshihiminu ha diyi dia Nzambi ne bilunji bietu bia bitudi bumvue ne babala. Mbilala kutudi, Mukalenga, bua kuimana mpindieu ne kudikenketa tuetu bina. Nenku padi balume ne bakaji, nsongalume ne nsongakaji, bimana muabi mu bateleji bakese mu dilolo edi, tumatuma ne bukole, May they think deeply just now. bela ku meji mu ndondo mpindieu mena, ne hikalabu kabayi banji kuledibua tshiakabidi to, May they purpose in their bangata hearts kudihangadika right mu now. muoyo wabu mpindieu mena ne, I'll never eat or drink. meme ntshiakudia anyi kunua haudi kuyi mungukutshisha ne mana amua-amua awakabukutshisha nawu ku dituku dia mpenta au nansha. Until I Ne hadi malu aha buloba ashala mafua, and ne everything bintu bionso mu mushindu mulondela hakumusha wewa, mukalenga wanyi, love for ne everything dinanga dia else. bintu bikuabu bionso ne dijimina. But take all the love Kadi of the ngumusha world ku dinanga dionso dia malu aha buloba kundi, ne anyishaku bua kumukila ku lelu eu, ngikala meme yonso weba, enza kunanku mukalenga. Be with the people as they go. Ikala ku ne bantu hadibu baye ku mbanza yabu ahu. Vuluka ku badi mu lukengelu, eyi Nzambi, bahela ba mu ditunga dietu, bahela mu nyuma, aba badi ne nzala. Nzambi, jula bambi miaba yonso, buuja ne nyuma muimpe, ne batuma kumpala, benda bayisha mukalenga, bu bimunyi bia tuhia. Katuena bamanye ne ndiba kayi, tudi anu tuhitshila mu njila eu musangu umue, tudi anu bantu ba tshifuaka musangu umue hela, ne tuasakidila kudi Nzambi bua tshiotshi atshi. Kadi muoyo udi ulonda au, tuetu katuakuyisha evanjelio mu muoyo udi ulonda utshilualua au to. Rejoice. Kadi netutshionkomokele mu evanjelio Examine the ne aba ba mu bikondo badi batshita babu, ne kapitene munene, Mukalenga wetu Yesu, udi mukumbanyine mu bionso au, ne butumbi buonso buikale kudiyi bua kashidi ne kashidi. Amen. Nzambi anubenesha. Kudimukayi nulabulanganayi ku tshianza muntu ne mukuenda, patudi tuimba monji udi usuikakaji ubeneshibua aha, munene mua kusua. Blessed be the tie that binds our hearts in Christian love. The Mpindiewu lobulanganayi ku tshianza muntu ne mukuenda, nkushala ne tusunsa dikumi tua diba, bualu miendu mpindiewu nya dishintulula. Lobulanganayi nuenu bonsu ku tshianza, nuye hambelu nuenda nusanka ne nualukila malaba dilolo. At 7:30 exactly, we'll begin the service, God willing. Ha diba muanda mutekete ne tusunsa 30 menemene, nitubange disangisha, bu Nzambi mua kuanyisha. Bua bulenga budibi.